الرجيم. Naam. الذي وحرمت عليكم, harminaama e mon kadi المحصنات. Naam. Rewɓe ɓe ngannduɗaa ko resaaɓe, ɓe cuwaa seereede. Resde debbo mo resa, o seeraaka, ene harmi. Ayyo. Faama ɗum. من النساء, to bannge rewɓe. Naam. Resde rewɓe ɓe ngannduɗaa wonaa seeraaɓe, ɗum mbiɗa ene harmi. Ayyo. Faame. Naam. إلا ما ملكت. أيمانكم. Naam. Ko wonaa ko jeyi ɗum ñaame mon, ko wayno horɓe mon. Eyyo. Horɓe ɓe ngannduɗaa ko dahaaɓe. Naam. So tawii a dahii korɗo addaama e ma, فلكم وطئهن, ene dagani on njaaɓon ɗum, وإن كان لهن أزواج في دار الحرب. Naam. Hay so ɓe njogii worɓe to daarul harbi, بعد الاستبراء, sa laftinima maɓɓe, ene dagii njaaɓa. Eyyo. Faami? Naam. الذي كتاب الله. Nde o wiinma ko ne harmi desaaɗo, resde ɗum. Ƴeewto wona korɗo de, so tawii jooni a yehii ɗo ayna balla ɗo a dahi. Naam. A addii ɗo, taw ko rewɓe resanooɓe, a addii ɗumen ɗo e wuro he. Eywa, a laftinima ɓe haa anndaama ɓe ngonaa deedi. Naam. Sa yaaɓii ɓe ne sella, nda tottu yumma. Mbimi sa yaaɓii ɓe ne sella. Naam. Aha. Min sella yaaɓde ɓe kam. كتاب الله, ɗum ɗon ko bindaande wonande Allah عليكم e mon. Naam. Yani ko farilla e mooɗon. وأحل لكم. Naam. On dagnanaama. Seex Nda. On dagnanaama ما وراء, ko woni caggal ذلكم. Eyyo. Ɗum mooɗon anndi tuggude hanki ko ñannguɗaa. حرمت عليكم أمهاتكم, tuggude toon haa ɗo. Naam. Eywa, ko ene harmi tan. Jooni noon ko wonaa ɗum ko noon, tuggude حرمت fewde ɗo ko. Naam. Ko wonaa ɗum ko, on dagnanaama. Paama ɗum. Naam. Ɗum woni وأحل لكم. Naam. On dagnanaama ما وراء, ko woni caggal ذلكم ɗum mon. Eyyo. Allah dagnani on أن تبتغوا, nde ɗaɓɓoton. Naam. Eywa, e rewɓe he ɗaɓɓiron ɓe بأموالكم, jawɗeele mon. Naam. Ceŋeeji محصنين, taw ko resndirɓe. غير مسافحين. Naam. Anani dey taw kadi ɓe ngonaa jiinondirooɓe. Naam. Ka taw wonaa jiinondirteeɓe, ko resaaɓe. Resde wonaa jiinondirde. Tigi. فما استمتعتم, kala ko ndahmirɗon. Naam. Kala ko ndahmisɗon. من به, e mum. Kala ko ndokkuɗon ɓe منهن, e maɓɓe. Naam. On njaaɓii ɓe, on ndesii ɓe, on ndahmini maɓɓe ɓe. Kala e maɓɓe, فما استمتعتم به. Kala ko ndahmituɗon e muɗum. Naam. منهن, e maɓɓe, فآتوهن. Tottee ɓe أجورهن, njoɓdiiji maɓɓe. Tigi. Ɗum woni teŋeeji maɓɓe فريضة. Eyyo. Ɗum ɗon ko farilla, ولا جناح عليكم. Bakkal alaa e mon noon فيما تراضيتم, kala ko mbelondirɗon. Eyyo. به, e mum, من بعد الفريضة, caggal, masalan, anani de rubu dinar. Naam. So rubu dinar waɗaama gasi, kala ko hankadi ko kalɗa e debbo ene sella. Rubu dinar no yo timmu. Naam. So rubu dinar timmi, so wiima ya addu million, hankadi hakkunde moɗon. So wiima kadi, ko wiima fof hankadi ene sella. Naam. So wiima machine ñootoowo, so wiima oto, so wiima billet makko, naam, kala caggal rubu dinar o ɓenni, kala ko ene hen. Eyyo. Allah wi ɗum ɗon ana من بعد الفريضة woni إن الله, Laamɗo Allah. Naam. Ana o seeraani عليما, ko ganduɗo tago makko, حكيما, ñeeñuɗo. Eyyo. ومن لم يستطع منكم, kala e mon mo hattanaani. طولا, anani de bannge, to bannge ngalu. Naam. Alaa ngalu أن ينكح, ko resirta المحصنات, rewɓe rimɓe. Eyyo. المؤمنات, daw juulɓe. Tigi. Alaa ngalu ko ene resira debbo juulɗo, debbo dimo, a alaa ngun ngalu. Naam. Allah wi فمما ملكت أيمانكم. Koko jeyi ɗum ñaame mon, ndesee ɗum. Ndeson horɓe, من فتياتكم. Naam. Anani e sagataaɓe mon, المؤمنات, rewɓe juulɓe. والله, Allah noon, بإيمانكم. أعلم, ne anndi, بإيمانكم. Omo anndi liimanaagal mooɗon. Wadde فاكتفوا بظاهره. Eyyo. Keññitoɗee, anani ko feeñi he ko. وكلوا السرائر إليه, ko woni nder ko mbaɗe e juuɗe Allah. فإنه العالم, Allah woni gannduɗo. Naam. بتفصيلها, ko se anani. Sabu ورب أمة. Naam. تفضل الحرة. Anani, heewi korɗo, kañum ɓuri dimo wona. Wadde hoto nef, resde debbo dimo korɗo. Naam. Eey. So tawi a ronki dañde ngalu ka aɗa resira debbo dimo, juulɗo, ƴeew korɗo juulɗo, ndesa. Sa jibini noon halfe. Naam. Sa jibini halfe. Aɗa korɗo kalfaaɗo ndesɗa. Sa jibini halfe. Mo halfaaka wona korɗo. E paama ɗum. Allah wi, "بعضكم من بعض." Naam. Yoga mon e yoga. "أنتم وهن سواء في الدين" wona. Eyyo. Wadde onon rimɓe ɓe. Naam. E kamɓe horɓe ɓe fof. Onon fof to bannge diine kon gootum. Eyyo. Wadde فلا تستنكفوا من نكاحهن, oto nefe resde. Naam. فانكحوهن, ndesee ɓe kamɓe ɓee ɗoo horɓe. Naam. بإذن, e yamiroore, أهليهن, walla أهلهن. Naam. Yamiroore, aɗa wi dey, waliyaaɓe maɓɓe woni halifaaɓe maɓɓe. Eyyo. Wa aatuhunna, totteeɓe kamɓe rehorɓe ɓe. Naam. Ujurahunna, teŋeeji maɓɓe, bil ma'rufi, no moƴƴiri. Eyyo. Tawa ustaani, tawa kadi juutaani. Naam. Muhsanatin, tawa kamɓe horɓe ɓe eɓe curi, eɓe curi. Naam. Ghayra musafihatin, ɓe ngonaa jinooɓe. Eyyo. Tawa ko ɓe suriiɓe, ɓe ngonaa jinooɓe. Naam. Wala muttakhidhat. Naam. Ba, ba, ba. Mbaɗa tan, alhamdulillah. Barakallah. Mawɗo daati tawa ɓe mbaɗa jogitiiɓe. Naam. Akhdaanin, sehilaaɓe ɓe eɓe njinda to bannge sirru. Eyyo. Allah wi, fa idaa uhsinna, so tawii ɓe lisaama. Naam. Fa in atayna, so ɓe ngaddoyii bi faahishatin, bonannde. Naam. Allah wi, fa alayhinna, ene waɗɗii ɓe kamɓe horɓe ɓe. Nisfu, feccere ma alal muhsanaati, ko waɗɗii rewɓe rimɓe ɓe. Eyyo. Rimɓe rewɓe, boombi. Wona en janngiino mboomri dimo. So jinii ko fiyete? 100 dey. Korɗo noon hay so resaama ko feccere. Wadde no fota? Min al azabi, to bannge hidde. Naam. Min al azabi, to bannge hidde. Naam. Eyyi, fa yajlidna 50, ɓe piye 50 ɓoggol. Eyyo. Wa yadribna nisfa sanatin. Aywa, masalan, ɓe tumbine fodde feccere hitaande. Eyyo. Wa yuqasu alayhinna al abidi. Rewɓe ɓe, worɓe ɓe noon, hay worɓe maɓɓe ko heen qiisete. Aha, maccuɓe worɓe ɓe. Naam. Ɓeen ne ko noon tan. Tigi. Zalika, resde korɗo. Tawa a alaa teŋe. Naam. Sa alaa teŋe resde korɗo. Ɗum ɗoon liman khasiyal anata, woodani ko kulɗo jina. Sa anndi sa resaani, a jinat, ndesa korɗo. Eyyo. Kono gannduɗo so resaani korɗo jinata. Naam. On so dañaani teŋe dimo, yo jooɗo, wurto e koorka tan. Naam. Yo wone koorka tan haa ne maayi fof. Minkum, e mon. Tigi. Wa an tasbiru, so tawii on muñii resde, ga waasde resde horɓe ɓe. Naam. So on mbaasii resde horɓe ɓe, khayrul lakum, ɓuri moƴƴande on, nde wonnoo sa resii korɗo, ɓiye wonta ko jiyaaɗo, so ɓiye wontii jiyaaɗo noon, ene muusi seeɗa. Tigi. Waasde resde korɗo ɓuri moƴƴude. Eyyo. Wallahu, Laamɗo Allah, ghafurun, o jaafotooɗo, rahimun, jurmotooɗo. Tigi. Yuridullahu, Allah kay muuyi, ko li yubayyina lakum, haa o feññinan on sariyaaji diine mon, naam, e maslahaaji alhaaliiji won. Tigi. Wa yahdiyakum, o feewna on. Sunana laabi allazina, no ɓeen min qablikum adinooɓe on. Eyyo. Oɗon ndewa heen. Tigi. Wa yatuuba alaykum. Allah jaɓana on tuuba, yarji'u bikum an ma'siyatihi. Naam. Anani nde o ruttono on ga goofol makko allati kuntum alayha. Naam. Ngol ngonnoɗon e muɗum. Allah jaɓana on tuuba mbiya faaton ɗoftaade mo. Eyyo. Wallahu, Allah noon, alimun, kanko woni gannduɗo on. Naam. Hakimun, ñeeñuɗo e golle mum. Tigi. Wallahu, Laamɗo Allah, yuridu. Naam. Kanko Allah o muuyi ko an yatuuba alaykum, nde o jaɓanta on tuubuya. Wa yuridu alladhina, muuyi ɓeen noon, yattabi'una, ɓe ene ndewa ash-shahawaati, tuujo toon Yahuudiyankooɓe, Annasaara en, naam, e Majuusiyankooɓe, e Zunnaati en, e ɓe rewɓe waɗooɓe parti ɓe. Naam. Koye ɓeen ɗoon muuyi ko an tamilu, nde ooñotoɗon, maylan, ooñogol, aziman, manngol. Eyyo. Ɓe njiɗi ko yo on ooño ga goonga. Naam. Mbaɗon ko harmi mbele mbayon no ɓe mbayni. Yuridullahu, Allah kay muuyi, naam, an yukhaffifa, ko nde hoyfinanta, ankum, ga mooɗon. Allah muuyi ko newnande on ñaawooje sharia. Naam. Wa khuliqal insanu, neɗɗo noon tagaama, da'ifan, ko looɗo. Eyyo. La yasbiru anin nisa'i wa shahawati. Neɗɗo tagaama, o waawaa muñde ga rewɓe, o waawaa muñde ga tuyooji. Eyyo. Ya ayyuhalladhina amanu. Naam. Eehey mooɗon gooŋɗinɓe Allah. La ta'kulu amwalakum. Naam. Oto ñaamondire jawɗeele mon, baynakum, hakkunde mon, bil batil, no harmiri. Eyyo. Oto ñaamondire jawɗeele mon no harmiri. Naam. Affaire a nani de? Eywa, tiriyaagal en, fuunti en, ñaamirta to bannge riba en, naam, teettude en, ɗum ɗo fof ene harmi. Eyyo. Allah hoto mbaɗen. Eyyo. Illa an takuna, so wonaa noon, so tawii jawdi ndi ñaamgol ngol yani, tijaratun, koye njuɗaaw. Naam. An taradin minkum, tawa ko weli aga, aɗa wela, omo wela. Eyyo. A addi 100, aɗa wela. Kanko jeeyo marché, o addi marchandise, o tottima, aɗa wela. Naam. A haanga ka a mandilaade, a soodi. Kara, ɗum wona faami wona. Eyyo. Illa an takuna, so wonaa noon laato. Naam. A nani de tawa ñaamgol jawdi ngol laati tijaratun, ko njuɗaaw. Eyyo. Ɗum noon kam an taradin, ga welondiral. Naam. Minkum, e mooɗon, aɗa wela, omo wela. Ɗum kam wona dagi ñaamondiren ɗum. Wala taqtulu anfusakum. Naam. Oto mbare pittaali mon, birtikabi ma yuaddi ila hilakiha. Sabu waɗɗitinaade ko ene yettin ma, naam, feewde e halkude fittaanu ma. Eyyo. Ayyan kara fi dunya wal akhira. Waɗde ko harmi, mbareɗaa e aduna. Walla mbaɗa ko harmi, naam, ma ya naata jeygol, oto mbaɗe ɗum. Eyyo. Anndi so a tetti jawdi ñanande, aɗa waawi wareede. So a wujji jawdi ñanande, aɗa waawi wareede. So a jamfiima jawdi ñanande, so a tawi a woni dabotooɗo, a yehi e leyɗeele, a waɗi siriyaagal, a heɓi million ŋaaji 100 walla 200 million. Joomum yiyaani haaju mum, so ari waawi pellude. Ɗum wala taqtulu anfusakum. Kala mbaree fittaandu. Ƴettude fittaandu wurtum kene wara ɗum. Inna Allaha, no Laamɗo Allah, kaana, o laatiima, bikum e mon, rahiman, ko jurmotooɗo, sabu hadde mo ɗum, o haɗi on ɗum. Wa man yaf'al zalika, kala mo golli ko haɗa, udwanan, e yawtude ko dagii feewde ko harmi, wa zulman, e tooñde, fa sawfa nuslihi, Allah wi ma min naannu. Fa sawfa nuslihi, ma min naannu mo naaran, jeyngol o sumoto. Wa kaana zalika, laatiima ɗum, alallahi, Allah, yasiran, nene wi. In tajtanibu, so tawi on ngoɗɗitiima, kabaa'ira, mawɗi, ma tunhawna anhu, ko kaɗoɗon ga muɗum. Ko wayno anani de ko ngannduɗaa ene adda e ma halkaade. Ey kal qatli wa zina. Ko wayno warde hoore, walla jina en, walla wujjude en. Haa heɓi 700 ala anani. Allah wi so on ngoppii ɗee ɗon bakkatuuji mawɗi, nukaffir ankum, min kafrana on, sayyi'atikum, bonanndeeji mooɗon. Wa nudkhilkum, min naanna on. Eywa, anani de, mudkhalan, naatirde, kariman, nde ngannduɗaa ko teddunde, hono aljanna. Wala tatamannaw, hoto ngooɗe ɗe, ma faddala Allahu bihi, ko Allah ɓurni e muɗum, ba'dakum, yoga mon, ala ba'din, yoga. So tawi won ko Allah rokki goɗɗo, hokkaani ma, hoto wattu heen haqqille ma, hoto wattu heen gite ma. So a watti heen haqqille ma tan, ngonta ko haasid. Woy sa yo ko kaari dañira ɗum. Nden ɗum wona. Ɗum noon ko haasdaagal arda. Allah hoto mbaɗe noon. Tamanni, o woni sababu aaya o jippaade. Ko Ummu Salamata, kanko joom suudu Nelaaɗo Allah, o wi haanino kawnuha min ar-rijali. Haanino taw ko koye worɓe o jeyaa. Wa zalika, woni sababu wiide mo noon noon. Li anna Allaha, sabu Allah, faddala ar-rijala. Allah ɓurni worɓe ala nisa e dow rewɓe bi umurin. Wone geɗe ɗe Allah ɓurni gorko e dow debbo. O wi minha, ene geɗe ɗe Allah ɓurni debbo e gorko e dow debbo. Al jihadu, debbo farlaaka e mum fellude jihaadi. Wal jum'atu, debbo farlaaka e mum juulde juma. Wal ziyadatu fil mirasi, debbo kadi, gorko kadi ɓuri debbo miras to bannge ndono. Wa gayri zalika. Wa tamanni, sa anndaa ko wiyetee tamanni, at ta'alluqu bi husuli amrin fil mustaqbal. Ko yidde yo Allah rokkam ɗum ɗo. E joomam, ya rokkam ɗum, ɗum wiyetee tamanni. Ciida talahhufu. Talahhufu ko huunde ɓennunde, cunoɗaa, a heɓaani. E ɗum wiyetee talahhufu. Bi husuli amrin fil madi. Fa in ta'allaqa bi intiqali mali ghayrihi lahu, aw li ghayrihi ma'a zawalihi anhu fa huwa hasadun mazmumun. O wi so tawi haqqille ma woni ko ngannduɗaa ko goɗɗo joginoo, yo iw e juuɗe makko, arta e juuɗe makko. Walla alaa ko goɗɗo o joginoo ko, yo iw e juuɗe makko, hay so artaani e juuɗe ma, yo iw e juuɗe makko, no faata goɗɗo. Woto wone makko tan. Ko ɗum ko haasidaagal. Ɗum kam alaa ka barke. Ɗum waɗaa ka barke. Ɗum woni noon, Allah wi, "Am yahsuduna annasa ala ma atahumullahu min fadlihi." Oɗon kaasi ɗo yimɓe ko Allah rokki ɗumen. O fi zalika, ko e ɗum ɗon qaala Ibnu Hanbal, Ahmad ibnu Hanbal. Omo yima ɗum, o wi, "Ala qul liman bata li hasidan. Atadri ala man asa'ta al adaba." O wi, "Aan baalɗo, aan haasidoomi. Aɗa anndi mo mbonɗaa needi?" O wi, "Alaa." Jawaabu mum ko alaa, min nganndaa. "Asa'ta alallahi fi fi'lihi." Mbonɗaa needi koye Allah e golle mum. Allah itti huunde, hokki goɗɗo, mbiɗa woy sayo. Mbonɗaa needi koye Allah. Ka annaka lam tarda li ma wahab. Elle a welaaka ko Allah rokki mi ko. Fa kana jaza'uka. O wi ɓuri wonde njoɓdi ma aan kaanduɗaa. Ko an khassani, ko Allah heertinami e ko rokki mi ko. Wa sadda alayka tariqal talabi. Allah udda e ma denndaangal laabi ɗaɓɓale fof mbasa dañde. Allah rokka mi ko rokki mi ko, aan keddoɗaa e basal. Ko woni haasidaagal. O wi, "Wa in ta'allaqa bi misli ma baqa, bi misli mali ghayrihi, ma baqa'i ni'matihi, fa in kana taqwa aw salahan, wa infaqa malin fil khayri, fa huwa mandubun." So tawi noon, won ko Allah rokki haafaz. Al haafaz dañi, reeni Qur'aana. Aan ne mbiyaa, "Allah waawi min ne mi reena Qur'aana." Tawa haafaz kay yo heddoto e Qur'aana mum. Kadi min ne yo Allah rokkam hono ɗum. Walla alaa, haafaz dañi million ŋaaji. Min ne yo Allah rokkam million ŋaaji. Hono no Allah rokkiri haafaz ni. Tawa million ŋaaji ene keddoo juuɗe haafaz. Walla haafaz ne huli Allah, min ne yo Allah waɗam no waɗi haafaz ni, min ne mboɗo huli Allah. Walla haafaz ko moƴƴo, yo Allah waɗam moƴƴo no waɗi haafaz ni. Walla haafaz no jogii jawdi, omo waɗi ɗum weleede Allah, min yo Allah rokkam jawdi, mbeɗa waɗa weleede Allah. Ɗum ɗon o wi mandubun, ɗum ne yiɗaa, ɗum ne moƴƴi. Ɗum, so tawi ko ɗum kay, baasi alaa. Faami? Wi tawi ko ɗum, ene moƴƴi haa maayi. Ɗum woni konngol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O wi, "La hasada illa fi isnayni." O wi, hasdaagal, so tawi aɗa waɗa, hoto waɗ ɗum so wonaa e geɗe ɗiɗi. Rajulun aataahu Allahu maalan fa sallatahu ala halakatihi fil khayri. Naam. O wi gorko, Allah rokka mo jawdi, Allah wuurta mo e halkude jawdi ndi e moƴƴere. Eyyo. Wa rajulun gorko, Naam. aataahu Allahu l-hikmata, Allah rokka mo ganndal, Naam. fa huwa yaqdi biha, omo ñaawira ganndal ngal, wa ya'lamuha, wa yu'allimuha annaasa. Eyyo. Omo janngina ɗum yimɓe ɓe, anne mbiya e Allah hokke ɗum. Naam. Wa amma in kana tamannil mala li mujarradil ghina fa huwa jaizun. Eyyo. So tawi noon wonaa pour yo dañ e ko moƴƴere, tawi ko jiɗɗa tan ko ya dañ anne ngallu tan no dañiri ni. Naam. Ɗum kam ene dagi kam. Eyyo. Parce que alaa e ɗum alaa. Tigi. Kono yo Allah itte juuɗe makko, ɗum ko haasdaagal wiyetee. Allah wi lirrijali. Naam. Ene woodani worɓe. Nasibun geɗal. Naam. Mimma ktasabu. Ko ɓe paggitii to bannge moƴƴere e jihaadi. Eyyo. Walin nisaa'i, ene woodani rewɓe ne. Naam. Mimma ktasabna, kala ko paggitii, naam, to bannge dewal Allah, kañum ene ma dokke ɗum. Tigi. Haa timma, hay gooto e woppetaake. Eyyo. Eey, gooto heen fof kala ko waɗi e moƴƴere, ma yoɓe haa timma. Tigi. Faami? Eyyo. Lima fil hadiisi. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi, Naam. "Law amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha." Tigi. So tawi mi yamiranooma, Naam. yo mi yamir neɗɗo yo sujjan neɗɗo, ma mi yamiranno debbo yo sujjan gorko mum. Eyyo. Wa fil hadiisi, "Ida baata ar-rajulu ghadbanan ala zawjatihi." Naam. So tawi gorko waali jamma haa weeti ene tikkani joom suudu mum. Naam. Baatatil malaa'ikatu tal'anuha ila sabahi. Maleykaaji mbaalat hudde debbo o haa Allah findina subaka. So gorko waali tikkande debbo mum, Naam. e jamma haa weeti, Eyyo. maleykaaji mbaala hudde mo kanko debbo haa weeta. Ene moƴƴi. Was'alullaha, Allah wi hoto kaasire ɗe, ñaago ɗe Allah tan, min fadlihi, Naam. e ɓural mum, kala ko kato jiɗɗon ñaagude Allah rokka on, ma so wonde haasideeji. Tigi. Inna Allaha, Allah kay, kaana seeraani, bi kulli shay'in, kala huunde, aliman, ko ganduɗo. Naam. Wa li kullin, ene woodani gorko, ene woodani debbo. Gooto heen fof, ja'alna, min mbaɗani, mawaliya, geɗal. Eyyo. Mimma tarakal walidaani, ko woppi ɗum yumma e baaba. Tigi. Wal aqrabuuna, e banndiraaɓe, goo fof ene jogii heen geɗal to bannge ndon. Naam. Walladina, e ɓeen ɓe ngannduɗaa, aqadat aymanukum, ene fiɓondiri ñaame mooɗon onon juulɓe ɓe, e mumen oɗon fiɓondiri. Eyyo. Ko wayno Madinanaaɓe, Naam. nde Makkanaaɓe ɓe peri tawi ɓe Madina, ɓe ngaadondiri, Naam. gooto e maɓɓe fof aadondiri e goɗɗo on. So mi maayi, Naam. aɗa ronami. Tigi. Madinanaajo wiya noon Makkanaajo. Makkanaajo wiya so mi maayi min aɗa ronami. Madinanaajo wiya gallam en peccat, Tigi. jawdam en peccat. Naam. En ngaadondiri. Tigi. Allah wi jooni, fa aatuhum. Naam. Totteeɓe nasibahum, geɗal maɓɓe. To bannge miiras hol ɗum woni sudus. Naam. Totteeɓe sudus. Tigi. Ko ɗum ɓe njogii. Inna Allaha, no Laamɗo Allah noon, Naam. kaana seeraani, ala kulli shay'in, kala huunde yo huunde, shahidan, ko ƴellitiiɗo heen. Eyyo. Wa minhu, haalukum, alhaali mon o Allah ne ƴelliti heen. Naam. Allah wi ɓee ɗon ndonata e mon ko sudus, ɓe ngaadondirɗon, oɗon piɓondiri e mumen. Naam. Gooto heen fof, e so goɗɗo on maayi na ron ɗum taw on njiidaani. Allah wi ko sudus ɓe tottete. Eyyo. Ɗum noon ko ayatul miras hade tellaade. Naam. Nde mira telli han kadi Allah wi alaa, ko jiiduɓe tan ndonondirta. Eyyo. Mo jiidaani ronondirtaake. Tigi. Woni ulul arhami ba'duhum awla bi ba'd. Ar-rijalu, worɓe noon, qawwamuna, ndokkaama sembeeji, ala nisaa'i, e dow rewɓe de. Allah de ene rokki gorko e dow debbo sembe. Eyyo. Wiyeede gorko e debbo poti kay, ɗum waawaa wonde e aduna, wonta won haa darnga daro. Tigi. Kaal ɗum fof feni, Allah fenni ɗum. Eyyo. Aha. Feni, Allah fenni yummum. Tigi. Aha. Biiɗo debbo e gorko poti, feni, Allah fenni yummum. Eyyo. Aha. Ko woni sababu aaya o jippaade? Naam. Gorko ne wiya Sa'd ibn Rabi'a. Eyyo. Ko ahadu nuqaba'il ansari, ko gooto e déléguéji Madinanaaɓe. Nashazat zawjatuhu. Naam. Joom suudu makko suutinooma. Wasmuha, innde debbo o. Naam. Habibatu bintu Zeydin. Tigi. Ko ni debbo o wiyete. Debbo makko suuti. Naam. Fa laɗɗamaha, o fii ɗum hello. Dogi. Naam. Yehi haaltanoyi bammum. Eyyo. Fanɗalaqa biha abuha. Bam makko yaade makko ila nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Baabiraaɗo yaade makko to Nelaaɗo Allah. Naam. Wa qaala lahu, baabiraaɗo o wi mo, o de qad ladama karimati. Ene wayno o fiyi, eywa, joom ɓiyam o. O fiyi ɓiyam o. Fa qaala annabi, Nelaaɗo wi li taktassa min zawjiha, njaade, o yoftoyo hello ngo. Njehe, o yoftoyo. Kanko oɗo Sa'd ibn Rabi', yaade makko. Fa zahabat ma'a abiha. O yaade joom galle ba makko. Hawa yetti Sa'd ibn Rabi'a pour o fiya ɗum hello. Fa qaala lahu alayhi salatu wassalam. Nelaaɗo Allah hawre e wahyu tellima. Allah wi, Nelaaɗo woodi mo neli wi mbiye yo ngartu. Ɓe ngarti, irji'u inna Jibrila atani. Jibrilu are an wa qara al ayata, o jangi aya o, ar-rijalu qawwamuna ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Summa qaala aradna amran. O wi minen de min jiɗino waɗde alhaali. Wa arada Allahu amran, Allah kadi yiɗi waɗde alhaali. Wa ma aradahu Allahu khayrun. Ko Allah muuyi ko, ko ɗum woni ko moƴƴi. Eywa, waɗde Allah noon wi alaa joftaago alaa hakkunde gorko e debbo. Ar-rijalu qawwamuna ala nisa'i. Allah de wi worɓe de ndokkaama sembeeji e dow rewɓe. Aha. Holko woni sababu? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din. Sabu ko Allah ɓurni yoga maɓɓe e dow yoga. Aha. Anndi Allah ɓurni mo gorko e dow debbo to bannge ganndal. Allah ɓurni gorko e dow debbo to bannge haqqille. Allah ɓurni gorko e dow debbo to bannge ko wiyetee wilaaya, to bannge masalan, anndi de kuɓal en, kañum wonata. Allah ɓurni gorko e dow debbo to bannge almamaagal e ko wonaa ɗum. Wa ghayru zalik. Wa bima anfaqu, e sabu ko kamɓe worɓe ɓe keɓe nafqi rewɓe ɓe. Min amwalihim, e jawɗeele maɓɓe, wona an resata debbo. Aɗa waɗa dépense, aɗa waɗana ɗum dépense, aɗa resa, aɗa waɗa, aɗa ñammina, aɗa yarna, aɗa holna, aɗa holtina. I aɗa waɗa teŋe. I on so tawi wi onon poti kadi ɗum hawnoto. Ha? Allah wi fassalihatu. Moƴƴuɓe rewɓe ɓe noon. Ɓeen qaanitaatun ko ɗoftiiɓe worɓe ɓeen. Ɓeen mbiyetee moƴƴuɓe ɓe. Sa nanii debbo moƴƴo, ko ɗoftiiɗo gorko mum. Haafizaatun lil ghaybi. Reenanooɓe worɓe mum en e birnal, ndeena farjiiji mum en. E ko wonaa ɗum. Bima hafizallahu, ko Allah reeni, reenni ɓe. Haysu awsa alayhinna al azwaaju. Ko worɓe maɓɓe mbasiyii ɓe ko ɓe ngolla ɗum. Wallaati. Ɓeen rewɓe noon. Takhaafuuna. Anndi en njanngi, en mbii debbo kam e gorko fotataa haa abada. Wa'lam anna ba'da ar-rijaali afdalu min jinsi nisaa'i. Wone worɓe kam ɓuri rewɓe fof. Firtata noon anna ba'da afraadi nisaa'i afdalu min ba'di afraadi rijaali. Firtata noon wone rewɓe kadi ɓuri kadi wone worɓe. Ko wayno Maryama bintu Imrana en, Fatimatu Zahra'u en, Khadijatu bintu Khuwaylid en, Aishatu bintu masalan Abi Bakri en. Ɓee ɗoo wone worɓe kam kamɓe ɓuri ɗumen. Ɓe ɓurde worɓe fof noon. Kono worɓe kam ɓuri denndaangal rewɓe. Wona rewɓe noon won heen ɓe ɓe ɓuri. Wona worɓe kam ɓee ɗoo rewɓe ɓuri ɗumen. Allah wi, wallaati, ɓeen rewɓe, takhaafuuna, ɓe ngannduɗaa oɗon kuli nusuuzahunna, cuutogol mumen. A faami? Oo ɗoo debbo yiɗi tan ko wooda ko mbiɗaa ɗum suuto, ɗum dartata. O waɗ ma cokkaas, mbele wooda ko mbaɗɗaa ɗum daña no yaari. Ene yiɗi yaade. Hol ɗum o feññini maaleeji mum. Sa haalde makko o noddataako. Sa noddii mo o noottaako. Sa haalde makko o jaabotaako. Sa wii mo waɗanam ɗum o waɗataa. Sa wii mo jooɗo o jooɗtaako. Ko ɗo welaa o yahata. Ko nde o welaa o artata. An kandi o yiɗi ko mbaɗan o won ko yii. An ka miskiino Allah o yii Faraysanaajo walla Ameriknaajo. Omo yiɗi mbaɗa fedde feere diwlude. Mbete omo yaha to. Allah wi so on njii ɓeen rewɓe, fa'izuhunna, mbaajoɗee ɓe, kulɓinee ɓe ko Allah wi heen. So tawii o jaɓaani, wahjuruhunna, kiiɗoɗee ɓe to fil madaaji'i, to bannge lelɗe. So on njooɗiima e diwa, on lelodiima, aan tello leydi. So telliima, aan ŋabbu. So haalde ma hoto jaabo mo annen, ndeƴƴa. So saliima, a ronki yo naf, a waajiima a ronki yo naf. Mbiyaa mo, wotte hul Allah, reento lette Allah. Gorko ene jogii haqqe e debbo de. Nganndaa de ɗum ɗo moƴƴaani de. Ko mbaɗta ko moƴƴaani de. An kadi kaalanaa mo. So a ronki, a ronki. Wadribuhunna, hankanti, piyee ɓe. Aha. Piggal ngal helataa ƴiye noon. Ay binta nguru. A nani? O wi, "أن الهجرة والضرب لا يسوغ فعلهما إلا إذا تحقق النشوز." O wi, fiide nde e woppude lelnde nde dagottaako gorko waddi ɗum so wanaa kaɓoginaa oo ɗoo hankadi kon ko ɗum dartata. A faami? ويراد no في الضرب ظن الإفادة. So tawii sa nani aɗa fiya, ko sa fiyii tawa aɗa sikki ene nafa. وأما الوعظ kam فلا يشترط فيه تحقق النشوز. O wi kam waazu kam, hay so fof waaja mo tan, on kam hay so suutay. Aha, on kam hay so suutay. A faami? فإن أطعنكم, so tawii on mbaajimaama ɓe, ɓe ɗoftiima on. فلا تبغوا, hoto ɗaɓɓe, عليهن, e maɓɓe, سبيلا, laawol feewde e fiide ɓe. Sa waajiima mo o jaɓi, anndene hoto wii tan aɗa fiya mo e meere, yidde fiide mo tan hoto waɗ ɗum. Hoto waɗ ɗum. A nani? فالمطلوب. A nani de? Allah wi ndentuɗe onon ne. So tawii on tooñii ɓe, hada Allah leptuɗo on. فالمطلوب أن تستوصوا بهن خيرا. Ɗaɓɓaa ko yo on mbasiyo ɓe ko moƴƴi. لما في الحديث استوصوا بالنساء خيرا. Nelaaɗo Allah wi, mbasiyoɗee rewɓe ko moƴƴi. فإن المرأة خلقت من ضلع. Nde wonnoo ko debbo, eywa, tagaa koye wirngo. Gorko, وإن أعوج ما في الضلع أعلاه. Ɓuri wooñaade e wirngo fof ko ƴiye gonɗe dow ɗe. Ɓuri ooñaade e wirngo fof ko ƴiye gonɗe dow ɗe. Ko heen noon debbo tagaa. Alaa sago ooño, wadde wasiyo mo. Ɗum addani debbo ooñaade. Sa yii debbo no ooñi tan ko ɗum. فإن ذهبت تقيمه. O wi فإن ذهبت تقيمه ka arani. So tawii a yehii تقيمه كسرته. O wi sa wi aɗa ɓucca, hela. وإن تركته لم يزل أعوج, sa woppi kadi seerata kadi koko ooñi tan. Sa wi aɗa ɓucca hela. E sa woppi kadi tan ɓeydo ooñaade. Wadde فاستوصوا بالنساء خيرا. Mbasiyoɗee rewɓe ko moƴƴi. Mbasiyoɗee ɓe ko moƴƴi tan. A faami, إن الله, no Laamɗo Allah, كان, seeraani, عليا, ko toowɗo, كبيرا, mawɗo. وإن خفتم, so on nganndi, so on nganndi, شقاق, luural, بينهما, hakkunde gorko e debbo, hakkunde debbo e gorko mum, onon banndiraaɓe ɓe, aan baamum gorko o e aan baamum debbo o, on paami hakkunde gorko o e debbo o ne waɗi coow seeɗa. On ko woni ɗon, oɗon paami ɗum. Allah wi, فابعثوا, nele, حكما, nunɗuɗo gorko, من أهله, to bannge koreeji gorko o. وحكما, nunɗuɗo gorko, من أهلها, e koreeji bannge debbo o. Aywa, masalan, gorko to bannge koreeji debbo o, e gorko to bannge koreeji gorko o, nele toon. Ɓeen ƴeewa. So ɓe njehii, eywa, kala e maɓɓe ɓe kumpito alhaali o no wayi. So ɓe tawi ko gorko o tooñi, ɓe mbaajo gorko o yo artu e debbo o, hoto tooñ debbo o. So tawi ko debbo o tooñi, ɓe mbaajo debbo o yo artu e gorko o, hoto tooñ gorko o. So tawi kadi ɓe paami ɓee ɗo hankadi hay so ngondiino koko wona histoire, so koko waɗa histoire, e ɓe ceerna. Ɓe ceerna ɓe masala. Ɗum woni Allah wi, إن يريدا, kamɓe ñaawooɓe ɓe, so ɓe muuyi إصلاحا, moƴƴinde. Bisimillah, يوفق الله, Allah hawridina, بينهما, hakkunde maɓɓe. Hakkunde gorko o e debbo o. إن الله, no Laamɗo Allah, كان, o seeraani noon, عليما, ko gannduɗo kala huunde. خبيرا, kumpitiiɗo nder no humpitori boowal. Mbaɗɗen. Wa aleykum salam. واعبدوا الله, ngootiɗinee Allah. ولا تشركوا به شيئا, hoto ndenndinee Allah hay huunde ko wanaa Allah. وبالوالدين, moƴƴanee jinnaaɓe mon. إحسانا, e moƴƴingol. Newananee jinnaaɓe mon. Tiggananee ɓe. Moƴƴanee ɓe. وبذي القربى, joomiraaɓe mallodal, banndiraaɓe mon. Ɓen ne moƴƴanee ɗumen, ɗigganee ɗumen. واليتامى, alyatimeeɓe. Moƴƴanee ɗumen, ɗigganee ɗumen. والمساكين, miskineeɓe. Moƴƴanee ɗumen, ɗigganee ɗumen. والجار ذي القربى, koddiiɗo mo njiiduɗaa to bannge asko. Mo njiiduɗaa to bannge asko, onon kadi koddi. On moƴƴan ɗum. Mo njiiduɗaa, mo kodduɗaa, on njiidaari kono onon koddi. On ne kadi moƴƴan ɗum. Fof ko جار ذي القربى wiyetee. والجار, e koddiiɗo, الجنب, koddiiɗo goɗɗuɗo. Onon koddi, kono on njiidaani. A faami? Onon koddi, kono on njiidaani. Walla oɗon njiidi, kono on koddaani. Ɓe kadi moƴƴanee ɗumen. والصاحب, gondiiɗo, بالجنب, to bannge. Mo ɗannotoɗaa, walla mo ndennduɗaa meccal, walla sanɗa mo kodduɗaa e suudu. Moƴƴan. والصاحب بالجنب, ko onon ngondi e suudu wooturu. Wabni sabiili, ɓii laawol taƴƴo ene ɗanno. Naam. Onon ɗannoto walla o arii ɗo aɗa jogii, moƴƴan mo. Tigi. Wa ma malakat aymanukum. Eyyo. Noon ne ko jeyi ɗum ñaame mon. Naam. Horɓe mon ɓe kalfuɗon, maccuɓe mon ɓe kalfuɗon, moƴƴanee ɗum. Eyyo. Inna Allaha, Laamɗo Allah noon. Naam. La yuhibbu, o yiɗaa, man kaana, o laatiiɗo, muhtaalan, ko mawnikiniiɗo, fakhuuran, basotooɗo yimɓe ko rokka. Eyyo. Allah yiɗaa o. Allah yiɗaa mawnikiniiɗo. Allah yiɗaa basotooɗo. Eyyo. Allah yiɗaa ɓe. Alaa. Mawnikinaare noon waɗi ko catégorie. Naam. Wonaa mawnikinaare fof moƴƴaani, alaa. Won mawnikinaare ne moƴƴi. Naam. Nelaaɗo Allah wi, "Attakabburu alal mutakabbiriina ibadatun." Eyyo. Mawnikinaade e mawnikiniiɗo, ɗum ko dewal Allah. Naam. Ceerno Mat Bocar Ka heewi wi, "Takabburun, tawaadu'un, tazallulu, Naam. awsaduha mahmudatun ya fulu." Eyyo. Hoyfinaade, Naam. e yankinaade, Naam. e mawnikinaade, hoto ɓurtu tan. Kala heen ko ɓurti moƴƴaani. Eyyo. Awsaduha mahmudatun. Naam. Hakidaade heen ɓuri yetteede. Eyyo. Kala heen ko hakidi ɓurti, hoto mawnikino haa ɓurta. Naam. Kono hoto yankino kadi haa ɓurta. Eyyo. Won hakkunde tan. Tigi. Sa yii tan ɗa aɗa montoya seeɗa. Naam. Montoya. Eyyo. Sa yiɗi aɗa tello, telloɗa. Naam. So sa tellima haa leydi, a yiyat kaɗa monta ndonka. Eyyo. Sa ngabbi haa dow, Naam. yiɗa tellaade ndonka. Eyyo. Ɗum ɗon won hakkunde tan. Tigi. Awsaduha mahmudatun de. Naam. Hoto ɓurtu de. Tigi. A faami de? Eyyo. Allah wi, "Alladina", no ɓeen, "yabkhaluuna", ɓeen ɗawa ko waɗɗi e dow mumen. Naam. "Wa ya'muruuna annaasa", ene njamira yimɓe, "bil bukhli", e ɗawgol. Eyyo. "Wa yaktumuuna", ene cuuɗa, "ma aataahumullahu", Naam. ko Allah rokki ɗumen, "min fadlihi", to bannge ɓural mum. Eyyo. Allah rokku ma ganndal cuuɗa. Naam. Allah rokku ma jawdi ɗawa. Eyyo. Hono Yahuudiyankooɓe. Naam. Allah rokki ɓe ganndal e sifaaji Nelaaɗo Allah. Naam. Ɓe cuuɗi, ɓe cali haalande yimɓe. Eyyo. Walla naña jawdi calɗa askude. Naam. Allah wi ɓee ɗon kam, "Wa a'tadna lil kaafiriina." Min podani yedduɓe ɗee ɗoo geɗe. Naam. Min podani ɓe azaaban lepte muhiinan koynooje. Tigi. Alladina, no ɓeen, yunfiquuna. Naam. Ɓe ngannduɗaa ene nafqa jawɗeele mumen. Woni yunfiquuna amwaalahum. Naam. Ɓe ene nafqa jawɗeele mumen, kono nafqirta ko ri'a annaasi. Eyyo. Yeeginaade yimɓe. Tigi. Ene kolla yimɓe wonde nana mbaɗa. Naam. Wala yu'minuuna billahi, taw ngoonɗinaani Allah. Eyyo. Wal yawmil aakhiri, ngoonɗinaani ñalawma cakkitiiɗo, hono naafiqeeɓe. Naam. E makkanaaɓe. Allah wi ɓeen ɗoon de, ko ɓeen, ɓeen woni ɓe Allah fodani lepte muusɗe. Eyyo. Ɗum woni walladina ko waawul adfi, walladina e ɓeen. Naam. E ɓeen kadi. Tigi. Yunfiquuna, ɓe ene nafqa amwaalahum. Jawɗeele mum ri'a annaasi sabu yeeginaade yimɓe. Naam. Wala yu'minuuna, tawa ngoonɗinta billahi Allah. Naam. Wal yawmil aakhiri, ngoonɗinaani ñalawma cakkitiiɗo. Eyyo. Ɓeen ɗoon de kam ko Allah fodani ɓe lepte koynooje. Tigi. Wa man yakuni sheyɗaanu lahu qarinan. Naam. Kala mo seyɗaane wonani cindodiiɗo, ene golla yamiroore seyɗaane, Naam. hono no ɓee ɗoo huɗaaɓe mbaɗata ni. Fa sa'a, bonii de, qarinan, cindodiiɗo tawde ko seyɗaane. Eyyo. Allah wi, "Wa ma za alayhim." Hol ko waɗata ɓe, hol ko heɓata ɓe, hol ko wonata e dow maɓɓe? Naam. Law amanu billahi, sanno ɓe ngoonɗiniino Allah. Naam. Wal yawmil aakhir, ɓe ngoonɗini ñalawma cakkitiiɗo. Wa anfaqu, sanno ɓe nafqiino, mimma razaqahumullahu, ko Allah arzikini ɓe. Naam. Hol ko Allah waɗata ɓe? Sa gomɗini Allah, gomɗini Nelaaɗo Allah, a ko tottaɗaa ko aski, hol ko Allah waɗan ma? Allah watta ma hay dara. Wa innama dararu fi ma hum alayhi. Naam. Sa nani lor kay ko ko ɓe ngoni e dow mum ko. Eyyo. Kana Allahu, seeraani Allah noon, bihim, e maɓɓe. Naam. Aliman, Allah ko ganduɗo, fa yujazihim bima amilu. Allah woni jowooɓe ko ɓe ngollata. Naam. Inna Allaha, Laamɗo Allah, la yazlimu ahadan. Eyyo. Allah tooñataa hay gooto misqaala fodde zarratin gabbel. Eyyo. Fodde ɗum, Allah tooñataa ma. Eyyo. Sa golli ko moƴƴi o ustata. Naam. Sa golli ko boni o ɓeydata. Eyyo. Ko ko mbaɗɗaa ko tan. Eyyo. Wa in taku, so tawii ko ngolluɗaa ko. Naam. Heewde nde e famɗude nde woni hasanatan moƴƴel. Naam. Yudaa'ifha. Allah so o moƴƴel haa teemeɗɗe. Yo. So moƴƴere wootere. Naam. Ladunhu. Eyyo. O totte ummoraade Allah njoɓdi ndi woni ko sowaa ko. Ajaran njoɓdi aziman mawndi ndi ngannduɗaa hay gooto waawaa wiide ko ɗo haaɗi. Eyyo. Fa kayfa, hol alhaali keefeero? Naam. Ida ji'na, so tawii min ngaddoyii ñande yawmal qiyamati, ɗum ko ikhbarul waaqi'i, haalani ko ko jogori aroyde. Wonaa jooni ɗum kam suwaa waɗde taw. Ha? Ɗum waɗi kulli ummatin, e kala leñol bi shahidin, seede mo ene seedo. Naam. E mumen. Annabi nelanooɗo e mumen. Naam. Yawmal qiyamati daro ene seetto e leñol, ngol ɗon leñol. Annene aan nelaaɗo Allah. Naam. Wa ji'na bika, min ngaddu ma annene ala haula e dow ɓee ɗoo makkanaaɓe. Eey. Seede. On ñalawma, yawaddu alladhina kafaru. Heefereɓe ɓe jiɗat dey. Wa asawur rasula. Woofannooɓe nelaaɓe ɓe jiɗat dey. Holko ɓe jiɗata? Law tasawwa bihimul ardu. Haa ni no leydi ndi tan foti e maɓɓe rip. Tan ɓe naat toon tan leydi arta. Tan ɓe ngonira noon. Ɓe mbaasa naatde jeyngol, ɓe mbaasa naatde aljanna, tan ɓe ngonira noon. Law tasawwa bihimul ardu. Ya laytani ñande heen. Ɗum dey ñande heen. Bima nana ɗum dey. So ɗum kewi, ya laytani kuntu turaban nane. Allah wi, ñande heen, wala yaktumuuna Allaha, ɓe cuuɗanta Allah hadiisan yewtere. Ke ɓe ngolluno, ala, go fof haaltat tan. Ɗum mbannoomi ni, mbaɗi mbannoomi, a haaltat de. Na amanu. E hey mooɗon gooŋɗinɓe Allah. La taqrabu salata, hoto ɓalloɗe juulde. Bi maana hoto njuule. Wa antum sukara, taw oɗon mandili. Dagaaki. Ɗum harmuno ndeen. Hoto njuule taw oɗon mandili. Ali ibn, gorko gooto ne wiyee Ibnu Awfin. Ta'aman. O wi Abdurrahman ibnu Awfi. O wi o meeɗino gollande min ñaamde, o waɗi invitation. Fa da'ana, on ɓe noddi min. Fa akalna, min ñaami tew ha min kaari. Wa asqana khamran, o yarni min sangara ha min, tuhrimal khamr, ko adii nde sangara harminte. Ukhidat minna. Fa ukhidat minna. On sahaa gooto en fof nannga woni mandili tan. Minen fof min mbi tat. On sahaa wa hadarati salatu, waktu yoni. Futuro. Fa qaddamuni, ɓe ngardini mbi yo mi juulnuɓe. Fa qara'tu, ngonmi e janngude, qul ya ayyuhal kafiruna a'budu ma ta'budun wa nahnu na'budu ma ta'budun. Hankadi min fof tan yalti haalaaji. Ɗum mandili hankadi alaa haqqille. Allah jippini noon aaya o, harmini ɗum. E sahaa julde, so julde ɓenni, so jiɗi mandile, baasi alaa. Allah wi, la taqrabu salata. Hoto ɓalloɗe julde, wa antum sukara, taw oɗon mandili. Hatta ta'lamu, haa ngandon, ma taquluna, ko ngandon ko kaaloyto. So tawi oɗon juula, ngandon ko poɗɗon. Wala to njuule oɗon ngonde janaaba de, ene harmi. Hoto njuule oɗon ngonde janaaba. Illa abiri sabilin. So wonaa mo ngannduɗaa ko taƴƴo laawol ene ɗanno, dañaani ndiyam. Aha. Ɗum kam alaa e sago njuula wala. Wadde hoto njuule. Hatta taghtasilu. Haa lootoɗon. So on lootiima on ngayri. So on njiɗi njuulon. Ɗanniiɗo no. On kam ñaawoore mum ma o haalan ɗanniiɗo no. Wi wa in kuntum marda. So tawi noon aɗa wonde e janaaba a sellaani. Sa memi ndiyam a dañat lor. Walla ɓeydat rafi o walla lelna ɗum sellude. Aw ala safarin. Walla janaaba o daña ɗon ko daña koye ɗanngal. Aɗa wonde e janaaba walla ane salliki. Adun. Min kal ga'idi ko wiyetee kuudi ko. Gooto e mon yaltoya. A dañaani ndiyam. Aw lamastumun nisaa walla on memondira rewɓe. On dañaani ndiyam. Woni falam tajidu ma'an, taw on dañaani ndiyam ko ɗon lootoro. Caggal yiilaade haa tampi. Dañaani walla caggal rafi. Allah wi so on dañaani, fatayammamu. Faanditoɗe sa'idan leydi, tayyiban ndi ngannduɗaa ko laamndi taamoɗe. Maana taamoɗe. Piye heen e leydi he laabi ɗiɗi. Juuɗe mon a janngino ɗum no sariya no waɗirta no. Allah wi son piyi, famsahu, maskire, bi wujuhikum, jeese mon. Wa aydikum. Inna Allaha no Laamɗo raani ko katuuji ghafuran kafro. Alam tara mbele a yiyaani ila allazina fewde ɓeen uutu rokkanooɓe. Nasiban geɗal minal kitaabi to bannge ganndal. To bannge ganndal. Ɓe ndokka geɗal to bannge ganndal. Ƴeew goram yastaruna dalalata. Eɓe ngostitoo ganndal ngal majjere. Ɓe itta peewal ko ganndal kono fewde ko. Ɓe mbatta majjere. Wa yuriduna ɓe muuyi heen. An tadillu sabila. Mbele oɗon ngoofa laawol oɗon julɓe ɓe. Litakunu mislahum mbele mbayon no ɓe mbayni. Wallahu, Allah noon, a'lamu, kanko woni gannduɗo, bi a'da'ikum, añɓe mon. Fa yukhbirukum bihim, o haalana on. On anndi añɓe mon, haalana on ndentoɗon. Wa kafa billahi, yoni Allah, waliyan, deenoowo wonande on. Wa kafa billahi, yoni Allah, nasiran, kaɗoowo wonande on peeje maɓɓe. Min alladhina, ene ɓeen kadi. Haadu, ɓe ngannduɗaa ko Yahuudiyankooɓe. Yuharrifuuna, ene mbaylita, alkalima, konnguɗi ɗi Allah jippinno e hono no Nelaaɗo Allah siforino. Ɗin konnguɗi gonɗi e Tawreeta, wonde Nelaaɗo Allah ko daneejo. Naam. Ene jilli boɗewol seeɗa. Eyyo. Wonde Nelaaɗo Allah wonaa njool haa ɓurti. Naam. A nanii dey? Naam. Wonde Nelaaɗo Allah wonaa daɓɓo haa ɓurti. Tigi. Ɗum woni e Tawreeta. Woni e Tawreeta. Ko Nelaaɗo Allah ko daneejo tal. Tigi. Jilluɗo boɗewol no comme sokkola. O ranwaani tal, tal, tal. Eyi. O wojjaani coy, coy, coy. Eyi. No sokkola ni. Tigi. No Nelaaɗo Allah wayi. Naam. O wonaa njool haa ɓurti. Naam. O wonaa daɓɓel duugulel. Ɓe mbayliti, ɓe mbii, Naam. Nelaaɗo Allah ko ɓaleejo kurum. Eyyo. Ɓe mbayliti, ɓe mbii, Naam. Nelaaɗo Allah ko njooliyal. Eyyo. Mbayliti, ɓe mbii, Naam. Allah wiino Nelaaɗo Allah wonaa jiɗɗo laamu. Ɓe mbayliti, ɓe mbii ko jiɗɗo laamu. Eyyo. Ah, ɓe fof ɓe mbayliti. Tigi. Fof ɓe mbayliti. Naam. Ene deftere maɓɓe kadi. Naam. Naam. Ene ko woni e defte maɓɓe. Eyyo. Ene ko winndaa to defte maɓɓe. Naam. Ene toon. Wonde kala lunndiiɗo Nelaaɗo Allah. Naam. خلد في النار. Eyyo. O caaseteeɗo e jeyngol. Tigi. فغيروه 40 يوما. Eyyo. Ɓe mbi, ɓe mbayli ɗum, ɓe mbindi toon goɗɗum. Naam. Ɓe mbi jeyngol mi heɓata en so wonaa balɗe 40. Eyyo. Ɗe ndewnoɗen ngaari ɗe. Tigi. Ɗe taaniraaɓe men ndewno ngaari. Ɗum fof kamɓe mbayli ɗum. Fof kamɓe mbaɗi ɗum e deftere maɓɓe. Nana e Bible. Naam. Haa jooni ɓe mbatti ɗum toon. Ɓe mbayli. Waya ko eɓe mbiya Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam so yamirii ɓe huunde. Naam. Ɓe mbiya, "سمعنا, min nanii ko kaalɗaa. وعصينا, kono min ngoofi, masalan, yamiroore ma. Tigi. واسمع, nannu, غير مسمع, a wonaa naneteeɗo ko haali." Eyyo. A yiɗi nannu kono nanetaake. Naam. وراعنا, ɓe mbiya kadi Nelaaɗo Allah. Naam. راعنا ko amen. Eyyo. Kadi وقد نهي عن خطابه Naam. بها, ɓe kaɗanooma noddirde mo noon. Eyyo. Nde wonno ɗum wayi kono haala njennoor ni. Naam. Holko ɓe mbaɗirta noon? ليا. Naam. Oonje بألسنتهم, ɗemɗe maɓɓe. Eyyo. وطعنا, e toƴƴude في الدين, e diine. Naam. Eyyo. Allah wi, ولو أنهم, sinno kamɓe nani, ɗoftiima. Naam. واسمع, nannu tan. Naam. وانظرنا, ndaar min. Eyyo. لكان خيرا لهم. Tigi. Ɗum ɓurno moƴƴande ɓe. راعنا. Wayi kono gaynaako amen tan. Naam. Ko bonnude, ɓe piɓi noon ko راعنا, ko ndaar min. Kono ɗum ko haala maɓɓe. Kono ko moƴƴaani, ko ayiba. وأقوم, wa ɓuri nunɗude. لعنهم الله, Allah e hujje, jeddugol maɓɓe, فلا يؤمنون, ɓe gomɗinta, إلا قليلا, so wonaa seeɗa e maɓɓe, ko en Abdullahi ibn Salam e wondiiɓe mum. Eyyo. يا أيها الذين أوتوا الكتاب, e hey mooɗon Yahuudiyankooɓe. Naam. Rokkaaɓe deftere. So on mbaawi, آمنوا, gomɗine, بما نزلنا, ko min ko مصدقا, gomɗine, من قبل, ko adii, أن نطمس, Naam. nde min meltitta, وجوها, jeese mon ngonta caggal. Tigi. فنردها, min ndutta jeese ɗe, Naam. على أدبارها, e cagle mumen. Eyyo. أو نلعنهم, Naam. walla min kuɗa ɓe, min momta ɓe, min mbatta ɓe baaɗi tuge. Eyyo. Bamɗi tuge, كما لعنا, no min momtirno, Naam. أصحاب السبت, yoomiraaɓe aset, hono yimɓe wuro Aylata. Min mbattirno ɓeen no baaɗi ni. Naam. Min mbattira ɓe noon kamɓe ɓeeɗo so ɓe ngomɗinani Qur'aan. Eyyo. وكان, saaraani noon, أمر الله, ñaawoore Allah, مفعولا, koko gollete. Tigi. Nde aaya o jippi, Naam. Allah wi, "Ngomɗine Qur'aana." Eyyo. So ɗum alaa, Naam. min mbatta on baaɗi. Tigi. Walla jeese mon ɗe, min mbatta ɗe ga. Naam. So on ngomɗina jojjo, min ƴetta jeese, min mbatta ga. Eyyo. Nde Abdullah ibnu Salamin nani ɗum, Naam. aaya o yettoyii mo tan, o diiri, o ari. Eyyo. Omo wonde huunde e maɓɓe, Tigi. kamɓe Yahuudiyankooɓe. Naam. O yetti, o wi, "يا رسول الله، Naam. وما كنت أرى أن أصل إليك حتى يتحول وجهي إلى قفاي." Eyyo. O wi, "Mi sikkaano mboɗo yetto ma so wonaa, eywa, yeesam ngo artire caggal." Sabu hulde. O wi, Seydina Umar janngi oɗo aaya e Ka'bul Ahbar. Naam. Ka'bu woni wiide, "يا رب آمنت، يا رب أسلمت، مخافة أن يصيبه وعيدها." Tigi. Sabu hulde ɗum, hade masalan o nde yande makko. Eyyo. Anndi e ley aaya o, ko saɗɗi wonno. Kamɓe fof ko ɓe waddunooɓe maalde, ɓe njaɓata Allah. Ɓe njaɓata Qur'aan, ɓe ngomɗinta Nelaaɗo Allah. Naam. Allah wi, "So on ngomɗinaani mo, mi watta on baaɗi." Eyyo. Jooni noon Abdullah ibn Salam woodi ɓe ardi njaɓi Allah. Naam. Tan kadi o waɗi sarɗi, sarɗi ko so ɓe njaɓaani kamɓe fof. Naam. Haade woodi jaɓɓe tan heddiiɓe ɓen mbayi. Eyyo. Soomoraade e heddiiɓe ɓe. Tigi, tigi. Ɗum haɗi ɓe kamɓe fof watteede mbaɗi. Tigi. Inna Allaha, Laamɗo Allah, la yaghfiru, o yaafotaako. Naam. An yushraka bihi, e makko ko wanaa kanko. Eyyo. Kono wa yaghfiru, omo yaafoo kam ma duna zalika, ko wanaa ɗum e bakkatuuji, liman yasha, mo haaji yaafaade. Naam. Wa man yushrik billahi, kala mo renndini Allah ko wanaa Allah. Naam. Faqad iftara, on kam fefiniima isman, bakkaat, aziman, mawɗo. Tigi. Alam tara, mbela a yiyaani, ila alladhina, fewde ɓen, yuzakkuna, ɓe ene njakka. Naam. An ko ɓe anani, ɓe laɓɓina koye men mbiya, minen ko min ɓiɓɓe Allah. Naam. Minen ngoni yiɗɓe Allah. Allah wi, wa laysa al amru bi tazkiyatihim. Eyi. Wonaa ɗum woni laaɓal, wonaa laɓɓinde hoore mum woni laaɓde. Tigi. Alaa, bal ɗaccu kay. Allahu, Allah kay, yuzakki, kañum woni laɓɓinoowo, man yasha, mo haaji. Tigi. Wiide ko ni mbaami, ni mbaami, ni mbaami. Naam. Ɗum waɗaani mo noon, waɗan ma noon ko Allah. Eyi. Allah laɓɓinta neɗɗo, wonaa neɗɗo laɓɓinta hoore mum. Tigi. Ɗum kay, so gooto fof kay wiyata kene moƴƴi. Naam. Won wiyo ko bon. Ni ɗum kay o tampini. Sa wi ka moƴƴo, wiya ko moƴƴo, bawɗa. Wala yuzlamuna, Allah wi ɓe ngustantaake golle maɓɓe fatilan fodde gaarawel tamoroore. Tigi. Allah wi unzur, ndaara e haaweede. Naam. Kayfa yaftaruna, holno ɓen pepindorto alallahi Allah alkadiba fenaande. Tigi. Wa kafa bihi, yoni heen isman bakkaat mubinan pen. Eyyo. Aya garo o jippi koye Ka'bu bin Asraf, koye Yahudiyankooɓe. Eyyo. Anndi kamɓe ulama ul Yahudi en. Naam. Nde Rasulu sallallahu alayhi wa sallam ari Madina. Ɗon ɓe konno. Naam. Nde Nelaaɗo ari Madina, kamɓe Yahuudiyankooɓe ɓe, naam, fodde 70 e maɓɓe njalti Madina, payi Makka. Eyyo. Ɓe njehi hatta qadimu Makkata, haa ɓe njetti Makka. Naam. Fa nazalu ala Abi Sufyan. Jippi oɗo gorko wa ashaabihi e wondiiɓe mum. Fa ahsanu maswahum. Ɓeen kotti ɓe moƴƴi, masalan, anani de koɗu maɓɓe. Naam. Aywa, masalan, summa qala lahum Abu Sufyan. Naam. Abu Sufyan e wondiiɓe mum mbii ɓe, "Maada turidun, holko njiɗɗon? Eyi. Onon holko njiɗɗon?" Naam. Fa qaalu, ɓe mbii, "Nuridu harba Muhammad." Naam. Kamɓe Yahuudiyankooɓe mbii, "Min njiɗi ko haɓde Muhammad. Wa naqdi ahdahu, e min ngaadondirde Abu Sufyan." Naam. Abu Sufyan e wondiiɓe mbii, "La na'manu an yakuna hadha makran minkum." Naam. Min koolaaki ɗum ɗo ene waawi tawa ko feere e mon tan. Eyi. Taw njiɗɗon ko hodaade min, oɗon punta min. Naam. Nde wonnoo Yahuudiyankoo fof ɓuri añde keefeero dewo jalan. Naam. Ay Yahuudiyan. Ko añi keefeero dewo jalan ko. Eyyo. Abu Sufyan nde ɓe mbii ɓe njiɗi ko haɓde e Nelaaɗo Allah. Naam. E firtude aadi ndi mo ɓe ngaadno e Nelaaɗo Allah. Eyyo. Abu Sufyan wi min koolaaki. Tigi. E waawi taw ngonno koye funtude min. Naam. Fa in kana ma taquluna haqqan fasjudu li hazayni sanamayni. Tigi. So tawii ko kaalɗon ko, ko goonga, ngaree cujjanee ɗi jalaŋiiji ɗiɗi. Naam. Anndi Yahuudiyanke jaɓataa ɗum. Eyyo. Fa fa'alu. Kamɓe e ɓee Yahuudiyanke ɓe njaɓi. Ɓe cujjani jalaŋ Laata e Uzza. Tigi. Ali Ka'abu. Kanko summa qaala Ka'abu. Ka'abu wi, "Li ya'ti minkum 30 rajulan. Tigi. Wa minna 30." Ittee e mooɗon 30 gorko. Naam. Minen ne min ngitta e amen 30 gorko. Naam. Fa nalzaqu akbadana bil Ka'bati. Njehen takken becce men e suudu Kaaba. Naam. Fa nu'ahada rabbal bayti. Naam. Ngaadondiren e jeyɗo suudu ndu oɗo. Joom Allah jeyɗo suudu o ngaadondiren e makko. Naam. La najhadanna fi qitali Muhammadin. Naam. Ma en tinno enen pop e haɓde e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eɗen mbaɗa tinnarme no foti fof. Eyyo. Ngaadondiren Allah. Naam. Ɓe mbaɗi noon. Abu Sufyaan wi. Naam. Won e portable de mbaɗo bibo. A faami? Naam. Humma qaala Abu Sufyaana li Ka'bin. Naam. Abu Sufyaana wi Ka'bu, naam, innaka mru'un taqra'ul kitaaba. Eyyo. An ka neɗɗo keewɗo janngude defte. Naam. Wa nahnu ummiyuuna, minen ko min humambinneeɓe, hay gooto e dara min nganndaa. Tigi. Fa ayyuna ahda sabilan, a nahnu am Muhammad? Naam. Hole mon, hole amen ɓurɗo feewde diine? Ko minen ɓuri feewde diine walla ko Muhammad? Eyi. Qaala Ka'bu, Ka'bu wi mo, naam, a'rid alayya dinakum, haalanam diine mon mbaɗton. Fa qaala Abu Sufyaan li Ka'bin, Abu Sufyaan wi Ka'bu, naam, jiiji so yimɓe ngari hajjude, emin mbarana ɗumen gelooji. Wa nasqihimul ma'a, so ɓe ɗomɗi emin njarna ɓe. Naam. Wa naqri dayfa, emin kotta hoɓɓe. Eyyo. Wa nafakkal aani, kala dahaaɗo emin koɓɓita ɗum. Tigi. Wa nasila rahima, emin njokka enɗe meɗen. Naam. Wa na'mura bayta rabbina, emin ngurtina suudu joomi amen. Eyyo. Wa naɗufu bihi, emin mbango e suudu he. Naam. Wa nahnu min ehlil hurumi. Min yimɓe hurum wa Muhammad. Fa abaihi. Muhammad no woppi diine baamum, woppi diine baabiraaɓe mum. Wal huruma woppi masalan Makka. Wa qad arrahima taƴi enɗam wa diinana. Diine amen o alqadimu woni ɓooyɗo. Wa diinu Muhammadu hadisun, diine Muhammadu ko keso. Fa qaala Ka'bu, Ka'bu jaabi mo wi, antum wallahi ahda sabila. Tawde ko ɗum kay onon, wallahi onon ɓuri fewde diine. Allah noon jippi oɗo aya. Allah wi, alam tara, mbela a yiyaani, ila alladina, fewde ɓen, uutu, rokkanooɓe, nasiban, geɗal, minal kitaabi, to bannge deftere. Ƴeew, yu'minuuna bil jibti. Ƴeew, ɓe ngoonɗini ko wiyetee, masalan, jalaŋ ne wiyee ni. Wa ɗaaguuti, e jalaŋ ne wiyee ɗaaguuti. Ɓee ɗoo jannguɓe haa nganndi ko Allah dagni, ko Allah harmi. Ƴeew, cujjone jalaŋeeji. Woni Yahuudiyankooɓe. Wa yaquluuna, ɓe mbiyani, lilladina kafaru, ɓeen heefereɓe. Ɓe mbii ɗumen, haa'ulaa'i, onon kay, ahdaa, onon ɓuri fewde, min alladina, e ɓeen, aamanu, gooŋɗinnooɓe Allah. Onon ɓuri ɓeen fewde, sabiila, laawol. Allah wi, ulaa'ika, haalɓe ɗi konnguɗi, ulaa'ika alladina, ɓe ngoni ɓeen la'ana. Wa man yal'anillahu, kala mo Allah huɗi noon, falan tajida lahu nasiran, a dañantaa ɗum kaɗoowo lepte. Am ɗaccuni lahum, ma taw ne woodani ɓe nasibun geɗal minal mulki e laamu, ma taw won ko ɓe njogii heen. Allah wi, walaw kaana, so ɓe njoginooma e laamu Allah he huunde, fa idan, on sahaa, la yu'tuuna nnaasa, ɓe ndokkataa yimɓe ɓe naqiran fodde gaarawel tamaroore. Sabu ko neɗɗo no yurmeende, wallahi hokkataa. Tawi tan ko yimɓe ɓe njoginoo toɓo, en keɓata. Tawi tan ko yimɓe ɓe njoginoo ilam, wallahi en keɓata. Ndeke ilam wonaa neɗɗo jogii, jogii ko Allah. Ndeke toɓo wonaa neɗɗo jogii, jogii ko Allah. So Allah, so Allah tan jogii, mo jogaaki o waawaa rokkude. Am ɗaccuni yahsuduuna nnaasa. Eɓe kaasi ma ataahumullahu, ko Allah rokki ɗumen, min fadlihi, e ɓural mum. Ɓe mbiya Nelaaɗo Allah sanno ko annabi soklirtaano rewɓe. Aha, ɓe mbi noon. Allah wi'i, keɓe ɗaayɓe tan. Sabu faqad aatayna, wallahi min dokkiino Ibrahima, haala Ibrahima, koreeji Ibrahima, hono Muusa, e annabi Daawuda e Suleymaana. Min dokkiino ɓen kay alkitaaba, ko wiyetee deftere, wal hikmata, e annabaaku. Wa aataynahum, min dokki ɓe mulkan, laamu, aziman, manngu. Kono hatta eɓe ndesi. Ɗi fa kaana li Daawuda. Ay Daawuda joginooma 99 debbo. Suleymaana ne joginoo rewɓe 1000 hakkunde dimo e korɗo. Fa minhum, ene maɓɓe noon, man amana bihi, ene Yahuudiyankooɓe gomɗinɓe Nelaaɗo Allah. Wa minhum, ene maɓɓe noon, man sadda, on ɗuurniiɗo, anhu, ga Nelaaɗo gomɗinaani. Wa kafa bi jahannama, yoni jahannama kay, sa'iran, kuɓɓugol e dow maɓɓe. Inna alladhina kafaru, so tawii ko ɓeen yedduɓe, bi ayatina, e aayeeje amen. Allah wi, sawfa nuslihim, ma min naannu ɓe, naaran, jeyngol, ɓe suma toon. Kullama nadijat, kala nde ɓenndi, juluduhum, guri maɓɓe ɗi. Allah wi, so guri ɗi ɓenndi kooñi, min ñoorta ɗiin guri, ɗum woni baddalnahum, min ngostitanoo ɓe, juludan, guri, gayraha, ko wanaa ɗiin. Aha, Allah wi, so tawii guri baɗaaɗi maɓɓe ɗi, so ɓe mbeddaama e jeyngol, guri ɗi ɓenndi tan, min ñoortat, min ngadda nguru kesu pul, mbele kadi ne ɓeydoo welde. Warada annaha tu'adu fi sa'atil wahidi mi'ata marratin. Wiyaama kala keefeero e nder, so naati jeyngol, e nder heure gooto, nguru ngu ene changé laabi 100. Bal warada annaha tu'adu fil yawmil wahidi. Ñalawma gooto ngu marratin, 70 000 laawol nguru ngu ne changé. Wa warada, joli kadi, anna bayna mankibay, hakkunde balabe keefeero, wiyaama masiratu salasati ayyamin lirrakib. Ene yaarane balɗe tati wonande baɗɗiiɗo ngelooba. Hakkunde o wi keefeero, taktete tagoodi, ngooɗo walabo e ngooɗo walabo, sa ummima waɗɗima ngelooba, ummima ngooɗo, ne jettoɗa ngooɗo, taw ko woni balɗe tati. Mbete jeyngol ne daña ko ñaami. Tawi kono mbaɗen ni tan jeyngol darmittaako. Ko ma ɓutti ɗi ne tan hulɓino seeɗa, nde wela. Ɗum ni ko taw ko mushri'u jaacciiɗo. O warada anna dirsul kafiri. O wi ñiiƴe keefeero poti mawnude ka Uhudin. Poti ni. Jahdihi, tiinde makko nde, tekkeeri masiratu salasata ayyamin. Tiinde ɓutti ɗin, ɓuttitgol muɗum, ene yaarane balɗe tati kanko keefeero. Mbele jeyngol ne daña ko dakmiti. Allah wi waɗirni ko liyazuqu, mbele ɓe meeɗa al azaba lepte. Inna Allaha, Laamɗo Allah, kaana, seeraani, azizan. Naam. Ko poolɗo, hay huunde o ronkaani waɗde. Hakiman, ñeeñuɗo taw. Naam. Walladina amanu, ɓeen ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah. Naam. Wa amilu sali, ndutti golli golleeji moƴƴi, sanudkhiluhum. Naam. Ma min naannu ɓe jannatin, gese, tajriiɗe ene ndoga, min tahtiha, les mun, al anhaaru, caali. So ɓe naati o khalidina, ke ɓe hoddiranaaɓe caasal, fiha, toon, abadan, haa cey. Eyyo. Allah wi lahum fiha, ene woodi ɓe to aljanna. Azwajun, suddiiɓe, mutahharatun, laɓɓinaaɓe e lebbe. Eyyo. Kala ko nefiri a yaltata e mumen. Naam. Wa nudkhiluhum, Allah wi min naanna ɓe zillan, ɓuuɓri, ndi ngannduɗaa zalilan, nduumeendi, ndi yaltata, eyyo, ndi nattata, wa naange alaa saka itta. Naam. Nduumri, ɓuuɓri ndi iwata. Inna Allaha, Allah noon, ya'murukum. Naam. Allah ene yamira on, an tu'addul amanati, yo on tottu koolaaɗe ɗe koolɗon. Eyyo. Hol ko woni sababu o? Aaya o jippi koye gorko gooto wiye Usman bun Talhat al Jahmi. Naam. Min bani Abdiddari. Eyyo. Wa kana sadinul Ka'bati. Naam. Kanko koye reenannooɓe Kaaba o jeya. Tigi. Falamma dakhala annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Nde annabi o naati Makka yawma fathi. Ñalawma fathu Makkata. Naam. Nelaaɗo Allah naati Makka. Eyyo. Aghlaqa Uthmanu babal Ka'bati. Uthman soki damal Kaaba ngal. Naam. Wa sa'ada sadha, o ŋabboyi dow mbildi nde wonno o wonaano julɗo on saha. Talhata no wona Usman bun Affan. Usmanuuji ko tati. Naam. Usman bun Talhata e Usman bun Maz'un e Usman bun Affan. Hay gooto jiidaa e goɗɗo on. Tigi. Oo ɗoo ko Usman bun Talhata, o joginoo coktirɗe Kaaba. Naam. Ñande Nelaaɗo naati Makka, fathu Makkata, Naam. o soki suudu Kaaba ndu, o ŋabboyi dow suudu to. Eyyo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, fa talaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al miftaha. Naam. Nelaaɗo wi coktirɗe, ngadde coktirɗe suudu ndu. Eyyo. Gooto fof wi alaa, gooto fof wi kañum jogaaki. Ɓe mbi innahu ma'a Uthman, ko Uthman bun Talhata jogii. Eyyo. Wa tuliba minhu, wiya noon addu coktirɗe, fa aba, o sali. Naam. Wa qala, ɓe mbi mo, mbeɗa annda o ko Muhammadu, o ko annabi Allah. O wi, a, law alimtu annahu rasulullah lam amna'hu al miftah, so mbaɗa anndi ko annabi kay mi hattama coktirɗe. Sa yii mboɗo sali tottumi coktirɗe ko mi annda. Naam. Mi faamaani tawi ko annabi, ha. Mi annda ko annda tan, ari ɗo mi suudu ka mi totta ɗum. Eyyo. Seydina Ali wi mo tottu, o sali, haaƴi junngo makko. Naam. Fa lawa Ali ibn Abi Talib yadahu. Naam. Seydina Ali haaƴi junngo ngo, haa wakkiti caggal, Eyyo. heɓti coktirɗe. Wa fatahal baaba, udditi damal, wa dakhala Rasulullahi. Naam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam naati suudu ndu. Wa salla fihi rak'atayn, o juuli e suudu he darɗe ɗiɗi. Naam. Falamma kharaja, nde o yalti, sa'alahu al-Abbasu an yu'diyahu al-miftahu li tajtami'a lahu siqayata. Baaba Abbas, Naam. o wi Nelaaɗo Allah, tottir Usman bun Talhata coktirɗe ɗe. Eyyo. Mbele jeenaaje garannooɗe ko heɓannoo hen ko, mbele o heɓa ɗum. Naam. Wa sadanata, ko reenannoo ko, o jokka jeengol ngol. Nelaaɗo noon wayno ɗeɓɗo salaade ni. Eyyo. Allah tellini aaya o. Naam. Allah wi, inna Allaha ya'murukum. Naam. Allah ene yamira on. An tu'addul amanati. Eyyo. Yo on tottu koolaaɗe. Naam. Sa hoolnaama huunde, a tottaama, Naam. a humti haaju ma, Eyyo. tottit joomum. Eyyo. A faye dawde gese, Naam. itti njindaangu, luɓiima, sa arti nawtu. Aɗa fewna galle, Naam. luɓiima masalan ngasirdi, a asi a gayni tottit. Eyyo. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati. Kala ko luɓaɗa, Naam. sa gayni nawtu. Eyyo. Ɗum woni nunɗal. Allah wi noon Nelaaɗo Allah. Naam. Jooni noon, fa amara Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Aliyan Naam. an yarudda al-miftaha ila Uthmana wa ya'tazira lahu. Eyyo. O wi Seydina Ali rutto, Naam. naw cottirgal ngal tottoyaa mo, mbiya yo yaafe. Ko ŋaññoɗa, ka ŋaññoɗa junngo makko. Naam. Fa fa'ala zalik, Seydina Ali waɗi ɗon. Naam. Fa qala Uthman, akrahta wa azayta thumma ji'ta tarfa'u. Naam. Torsuɗaa mi, lorluɗaa mi, ngarɗaa jooni a wiya yo mi yaafo. Naam. Seydina Ali wi mo, aha, sa yii mboɗo wi ma ya yaafo de, wona e umma, wona e ummi de. Naam. Laqad anzala Allahu fi sha'nika Qur'anan. Allah jippini e geɗe ma Qur'an, Allah wi min tottir. Naam. Sanno wona ɗum. Min kam, aɗa kam mi hulani bone ma. Eyyo. Wa qara alayhi al-ayata, Seydina Ali janngi aaya o e makko. Naam. Fa aslama, o jaɓi Allah ñande. Fa kana al-miftahu ma'ahu, juuɗe makko, ila an mata, haa o maayi. Fa dafa'ahu ila akhihi Shaybata. Naam. O totti Shaybata bun Talhata. On jogi haa tala ana, haa ñalawma hannde o, haa darnga daro. Koye makko woni. Naam. Suudu, tottirde suudu Kaaba. Ko juuɗe maɓɓe woni haa yawmal qiyamati. Allah wi, wa idha hakamtum, so oɗon ñaawa. Naam. Bayna nnaasi, hakkunde yimɓe, Allah ene yamira on. Eyyo. An tahkumu, yo on ñaaw, bil adli, nunɗal. Naam. Allah wi yamiri on yo on tottu koolaaɗe. O yamiri on, so oɗon ñaawa yo on nunɗu. Eyyo. Inna Allaha, Allah. Naam. Ni'imma ya'idukum, taare ko Allah waajorto on bihi e mum. Eyyo. Tawde Allah waajorto ma ko sa luɓama ya nawtu. Naam. Allah waajorto ma ko saɗa ñaawa ya ñaaw goonga. Naam. Taare ɗum. Inna Allaha ni'imma ya'idukum bihi. Inna Allaha, Laamɗo Allah non, kaana, o seeraani, sami'an, ko nanoowo ko haala, basiran, jiyoowo ko golla. Eyyo. Ya ayyuhalladhina amanu. Naam. E hey mooɗon gomɗinɓe Allah. Ati'ullaha, ɗoftoɗee Allah. Eyyo. Wa ati'ur rasula, ɗoftoɗee Nelaaɗo Allah. Naam. Wa ulil amri, Allah wi'i on ɗofto. Naam. A nani? Ɗoftoɗee joomiraaɓe alhaaliiji minkum e mon. Eyyo. So ñamiri on yo on ɗofto Allah, ɗoftoɗee. Naam. Hoohooɓe mon. Seerenɓe. Walla laamɓe juulɓe noon, wonaa laamɗo keefeero. Ko laamɗo juulɗo. Naam. So yamiriima ko moƴƴi, ɗofto. Eyyo. Ceerno, so yamiriima ko moƴƴi, ɗofto. So yamiriima ko moƴƴaani, woppu, mi alaa heen. Ceerno, taƴ enɗam, mi alaa heen. Naam. Waɗ ko boni, mi alaa heen. Woppu juulɗo, mi alaa heen. Naam. Mboɗo yinma, mboɗo yiɗi juulɗo. Mi woppataa juulɗo de. Mi woppataa juulɗo de. Mboɗo yinma, mboɗo yiɗi kala juulɗo. Sa yoppu, mi woppaani. Naam. Tawi ɗum yaltinta mi laawol ngol, yo mi yaltu. Eyyo. Woto mi naatte maggol ni acce. Laawol ngol wiyata noon. So tawi tan mi woppaani kaari tan, a ɓooriima. Aan jeyi ngol, naw. Naam. Ma mi ƴettu kurso mi tappa e yeeso ma ne kay, fii ma mi yaha. Mi yaha mi wirde a laazim haa ƴaasa ɗo a yaltinde mi ngol. A jeya? Ka jeya ka yaltinta ka. Mbiɗo ɓoorma e laamu fof feni ceer. A waawa. Aan a wonde ka anndaa ɗi ɓoori. A anndaa aɗa ɓoorni saka ɓoora. Mo ɓoorna anndaa aɗa ɓoorni, a ɓoornani mi. Aan ka délégué tan. Mbimi ka délégué, hay huunde a wona, ka délégué tan. Mi di, mi naati, gasi. A waawa yaltinde mi keeso, ko keeso he. Sa fi aɗa yalti. Ni foti. Mboɗo waɗa a yalti, alaa semta. Kay. Nde wadde ko tottuɗaa mi ko aan jeyi, ko ko jeyɗaa tottuɗaa mi, ko jeyi, ka jeya kay. A yaltinta kam heen. Faami de? Naam. Aɗa ɗoftoo mo de e dow goonga. Mbi mo ulil amri minkum de. Naam. Taw goonga de ɓe njamima. So yamirima ko weli Allah, wat. Naam. Ko weli Nelaaɗo Allah, Naam. wat. So yamiri ko en lalti. Yo. Kay hay dara. Fa in tanaza'tum, so on luurondirii fi shay'in e huunde, Naam. farudduhu, nduttee huunde nde, ilallahi, fewde to Allah. Tigi. Allah ko deftere mum. Naam. So en luurondirii, payen to Qur'aana. Naam. Jooni en ko laaɓi. Tigi. War rasuuli, payen to Nelaaɗo Allah. Naam. Nde o wuuri nde naamndoɗen mo. Eyyo. So tawi o yehi, ndutten defte makko. Naam. Ƴeewen toon, so eɗen njiya toon, Naam. poften. Ko luuri ɗe fof ko yimɓe mbaɗani noon tan. Naam. Kaari woni e goonga, kaari woni e goonga. En nduttaaki e goonga tan. So en ndutti e goonga, jooni njiyen goonga. Naam. Payen to Qur'aana walla payen to defte Nelaaɗo Allah. Gasi. Ko tawɗe to fof ngollen, ko taw ngoppen, njiyen haala cuɓal. In kuntum tu'minuna billahi, tawde kay oɗon ngoonɗini Allah. Naam. Wal yawmil akhir, oɗon ngoonɗini ñalawma cakkitiiɗo. Eey. Zalika, ruttaade e Qur'aana. Zalika, ruttaade e hadis Nelaaɗo Allah. Naam. Khayrul lakum, ɓuri moƴƴande on e luural. Tigi. Wa ahsanu, ɓuri kadi yoode ta'wilan, duttorgal. Naam. Wa nazala, aaya garoowo o jippi ko lamma ikhtasama yahudiyyun wa munafiqun. Tigi. Anndi naafiqi ko juulɗo. Ene luurondiri e yahuudiyanke, yahuudiyanke keefeero kam. Naam. Ene jeƴƴi, ene qirri. Kono naafiqa wi ko juulɗo. Jooni ɓe luurondiri. Fa da'a, naafiqa o wi, Naam. "Ngaree ñaawden to Kaabu." Haa ñaawa hakkunde maɓɓe. Naam. Yahuudiyanke wiyata min de kono Nelaaɗo Allah sa jaɓi. Yahuudiyanke keefeero. Naam. Naafiqa noon wi ko Nelaaɗo Allah wondi kono yiɗaa ñaawde e Nelaaɗo Allah. Naam. Yahuudiyanke wi min faami kono Nelaaɗo Allah. Oya mo naafiqa o wi o ko yahuudiyanke. Omo anndi on so tawi yeenaama jaɓat. Yahuudiyanke ne anndi Nelaaɗo Allah so yeenaama jaɓata. Naam. Yahuudiyanke wi njeen to Nelaaɗo Allah. O wi alaa, njeen to Kaabu. Eyyo. Ɓe njehi to Nelaaɗo Allah. Naam. Nelaaɗo ñaawi ɓe. Ñaawi noon goonga ko yahuudiyanke jeyi. O ñaawi yahuudiyanke o. Eyyo. Naafiqi wi mi jaɓaani. Naam. Njehe. Paaten to Umar. Eyyo. Ɓe ngari Seydina Umar. Naam. Ɓe ñaawi, Seydina Umar ñaawani yahuudiyanke o. Eyyo. Yahuudiyanke o wi ko ɗum ɗo Nelaaɗo Allah ñaawno. Naam. O wi noon o jaɓaani. Seydina Umar wi, naafiqo ko no wi ni. Naam. A yehi noon Nelaaɗo Allah jaɓaani ngarta e am. O wi, o wi cabboɗe kam tan seeɗa mi ara jooni jooni. Yo. Tan Seydina Umar naati nder galle, Naam. yaltini silaama. Eyyo. Taƴi daande naafiqi. O wi min ni ñaawranmi. Naam. Caliiɗo yamiroore Allah e yamiroore Nelaaɗo Allah. Eyyo. Ni mi wiya Faruq. Ñande o Umar al Faruq. Naam. Aha, ñande heen o wiya noon. Ñaawi goonga. Aha. Seerndi goonga e fenaande. Kay, kadi. Sekke jogo ma. Eyyo, ko Umar seerndi goonga e fenaande. Eyyo. Ɗum tagi Sumiyal Faruq. Tigi. Bisimillahi, anani. Naam. Allah wi, "Alam tara, mbela a yiyaani, ila alladhina, fewde ɓen, yaz'amuna." Naam. Ɓe ene ngaaƴo, annahum, wonde kañumen, amanu, ko gonɗinɓe, bima unzila ilayka, ko jippina e ma. Eyyo. Ene ngaaƴo, ene gonɗini ɗum. Naam. Wa ma unzila, e ko jippinano, min qablika, ko adi ma. Eyyo. Ene gonɗini non mbiyata. Naam. Yuriduna, ƴewɓe muuyata ko an yatahakamu, nde ɓe ñaawdoyta, ila ɗaaguuti, fewde e oɗo keefeero bewɗo. Eyyo. Wa qad umiru, te ɓe jamiranooma, an yakfuru bihi, ɓe njeddu oɗo. Naam. Ɓe mbiyano ko ɓe ngondu heefereɓe. Tigi. Ko ɗum ɓe jamirano. Eyyo. Wa yuridu shaytan. Naam. Shayɗaani noon muuyi an yudillahum, ko majjinde ɓe, dalalan, majjere, ba'idan, woɗɗunde goonga. Eyyo. Wa idha qila lahum, so ɓe mbiyanaama, ta'alaw, ngare, ila ma anzala Allahu, feede ko Allah jippini. Eyyo. Wa ila rasuli, ngare peewete Nelaaɗo Allah ñaawa hakkunde mon. Naam. Ra'aytal munafiqina, njiya naafiqe ɓe, yasudduna, ene palo, anka gama, sududan, e palagol. Tigi. Fa kayfa alhaali, hol alhaali? Fa kayfa alhaali, holno ɓe mbaɗata? Naam. Ida asabathum musibatun, so tawi musiba heɓi ɓe ko wayno lepte. Naam. Bima qaddamat, ko sabu ko ardinno ɗum, aydihim, juuɗe maɓɓe to bannge keefeeru e goofi. Eyi. Summa jaa'uka, on saha kamɓe ɓee ɗoo falatonooɓe gama. Naam. Ɓe ngara e ma, yahlifuuna billahi, eɓe ngoonda ɗo Allah. Ɓe mbiya, in aradna, wallahi minen kay min muuyaani e ko min ñaawdoyte ko wonaa aan ko. Naam. Min muuyaani e ñaawdoyeede bannge goɗɗo illa ihsanan so wonaa maslaha. Eyi. Wa tawfiqan e kawraangal tan. Eyi. Wonaa hay huunde min muuyaani so wonaa jam tan. Naam. Wonaa hay dara. Eyi. Allah wi, ulaa'ika alladhina, ko ɓee ɗoo ngoni ɓeen, ya'lamullahu, ɓe Allah anndi. Naam. Ma fi qulubihim, ko woni e ɓerɗe mum to bannge naafiqaaku. Eyi. Allah wi, fa a'rid anhum, ɗuurno ɓe. Naam. Wa izhum, waajoro ɓe, hulɓinir ɓe Allah. Naam. Wa qul lahum, a nani? Ɗa haalan ɓe. Fi anfusihim, e nder maɓɓe, qawlan, konngol, baliigan, ngol ngannduɗaa ko battingol. Eyi. Haala maɓɓe konngol ngol mo ngannduɗaa so tawi a haali ene battina e maɓɓe. Naam. Haala gufɓe mbele ɓe ngoppa keefeeru. Eyi. Wa ma arsalna min rasulin. Naam. Minen noon min meeɗaani nelirde nelaaɗo illa li yuɗa'a so wonaa haa ɗofte. Naam. Bi iznillahi, e yamiroore Allah. Eyi, yo. Walaw annahum id zalamu anfusahum. Naam. Sanno kamɓe julɓe ɓe, nde ɓe tooñi koye maɓɓe nde. Naam. Jaa'uka, ɓe ngara e ma aan nelaaɗo Allah. Eyi. Fastaghfarullaha. Naam. Ɓe imsino Allah ɗo ma ɗo aan nelaaɗo Allah. Sanno nde ɓe mbaɗi ko boni nde. Naam. Ɓe ngari ko ɗo ma ɗo aan nelaaɗo Allah. Ɓe imsiniima ɗoon. Eyyo. So ɓe imsiniima ɗo nelaaɗo Allah. Naam. Wastaghfara lahumur rasulu. Nelaaɗo ne imsinanoo ɓe to Allah. Eyyo. Nelaaɗo waɗata intervention. Naam. Mo wonaani nelaaɗo Allah waawaa waɗde intervention. Tigi. Waawi tefande ko mo alaa bakkaat. Eyyo. Jogiiɗo bakkaat tefata. Tigi. Ko ma kooloɗaa. Naam. Tefoore neɗɗo goɗɗo. Wonaa ga. Ko ngonɗaa moƴƴo fof ga a tefata. Naam. A waawaa. Tefoyta ko laakara tawa a hooliima. Tigi. A waɗanaama hanga, a yeɗanaama, a woppanaama, a waɗaama leseyla. A yalti, a dariima ɗa, a yenanaama ɗo kam ko aljanna tan paaɗa. Tigi. Ɗo aɗa waawi tefde. Eyyo. Kono ga, Naam. Nelaaɗo Allah tan jogii on de gara. Yo. Kanko tan waawi tefande yimɓe. Tigi. Ɗum tagi wirdooɓe ɓe ko nappata ko. Wirdooɓe nappata ko ɗum ɗoon. Naam. Ɓe nappata ko fuuntude nelaaɗo Allah. Naam. Ɓe mbaɗa ngum ngownirde hakkunde maɓɓe e Allah. Eyyo. Hakkunde maɓɓe e Allah, nelaaɗo waɗa ngownirde. Tigi. Ɓe mbaɗa nelaaɗo ngownirde. Naam. Wonaa gaynaako hokka ɗum 40 pour wownan ma beyel ma. Ene jofa, ene jofta. Eyyo. Ɗum nelaaɗo ko ngownirde hakkunde julɗo e Allah. Eyyo. Allah alaa mo yiɗi e aduna he ko ɓuri nelaaɗo Allah. Tigi. Kadi nelaaɗo Allah alaa bakkaat. Naam. Kamɓe wirdooɓe ɓe, so ɓe njooɗiima eɓe mbaɗa wasifa, Eyi. ɓe kuccondirat. Tigi. Ɓe njooɗo. Naam. Ɓe ngona e ndaarondirde. Eyyo. Ruuhuuji ɗi, maleykaaji taaroo ɗumen. Eyyo. So maleykaaji taariima yimɓe ɓe, Naam. maleykaaji wi ɓe kam, ko holko mbaɗata ɗo? Eyi. Ruuhuuji njaabo min pay ko to Allah. Yo oɗon mbawi fayata Allah, oɗon mbayni heewde bakkatuuji. Tan ɓe mbiya, "Auzu billahi mina shaytan, astaghfirullah al azim allazi." Eyyo. Ɓe ngona e waɗde ngiri Yalla, ngiri Yalla. Eɓe mbaɗa Allah ngiri Yalla. Eyyo. Ngiri Yalla, Allah wi mi yaafiima. Naam. Jooni noon Allah yaafiima, kono eɓe ngata, ɓe njahanay nokku. Eyyo. Jooni eɓe mbelnoro Allah, nelaaɗo Allah. Naam. Ɓe mbaɗa salatul fatihi. Eyi. E Allah ya juule e oɗo nelaaɗo Allah. E Allah ya yurmo oɗo baaɗo ni, baaɗo ni, baaɗo ni, baaɗo ni. Eɓe mbaɗa ɗum, eɓe mbaɗa haa wona yedde 50. Tawa kadi Allah yaafiima. Naam. Allah yurmiima, weltanimaama kadi kamɓe. Nelaaɗo Allah kadi jaɓi waɗde intervention, jaɓi yaade e maɓɓe. Naam. So tawi nelaaɗo Allah ardiima ɓe, ene yaade e maɓɓe, ɓe manta ɗum. Eɓe njetta ɗum, Allah welaama, nelaaɗo Allah welaama. Naam. Haa ɓooyta mbiya Seydina Muhammadu Rasulullah. Eyyo. Tawi ngona waɗde la ilaha illallah. Allah, ɓe ngari hadara Allah. Ɓe njettiima Allah ngan. Ngan Nelaaɗo Allah nawi ɓe to Allah. Aha. A nani? So Nelaaɗo Allah nawi ɓe to Allah, ɓe njettiima, ɓe ngoni waɗde la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyidina, la ilaha illallah. Haa o wiya sayyidina Muhammadur Rasulullah alayhi salamullahi. So mbaɗi noon tan ɓe ngona, ɓe mbiya koote, kadi annaraaji loowaama e maɓɓe. Paate leydi noon, koote noon hankanti. So ɓe mbiya paate leydi. Jooni maleykaaji ɗi paddo ruuhuuji ɗi to paaɗon. Oɗon nganndi kollunoɗon ga, min nganndi kay. Holi on? Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyat. Ɓe ngona sifaade Nelaaɗo Allah ko ni wayi, ni o wayi, ni o wayi. Haa paate leydi. Ɗum ɗo woni, walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uka. So ɓe mbaɗi ko boni, yo ɓe ngare ma tan aan. So ɓe ngare ma tan aan a yaafnoto ɓe. Sa yaafnima Allah yaafo, gasi. Baɗɗo ko boni fof ko Nelaaɗo Allah yahata. Sa yiɗi Allah yahata. Allah no woɗɗi. Allah e neɗɗo no goɗɗondiri. Allah wi koko waɗi barzakh hakkunde neɗɗo e Allah. Koko waɗi hakkunde makko e ma. Won ko waɗi ɗon, won ko Nelaaɗo Allah won diranteeɗo. Hade oga kuura bonnude oya kuura, Nelaaɗo lombi ɗon. So oya ono foori, kuura Allah ono foori. Oga no waɗi léger. Oga noon so tukkima e oɗo, ɗin mbaawa yaadude. So on ko ama yallaw. Allah e neɗɗo goɗɗondiri, ceerno waawa wonde. So neɗɗo murtat. Kono sa murtaani, a yeddata ɗum. A murtat tan noon. A murtat. Mbimi, fastaghfirullah, walaw annahum, tanno kamɓe yimɓe ɓe, id zalamu anfusahum, nde ɓe tooñi koye maɓɓe. Aan Nelaaɗo Allah, jaa'uka, ɓe ngare ma. Fastaghfarullaha, ɓe imsino Allah ɗo maa ɗo, ko ɗo Nelaaɗo Allah imsinte. On sahaa, wastaghfara lahumur rasulu, Nelaaɗo ne imsinanoo ɓe. Nden so Nelaaɗo waɗani ɓe noon, la wajadullaha, ma ɓe tawa Allah tawwaban. Ko jaɓoowo tuubuye wonande ɓe, rahiman jurmotooɗo. Nden Allah yaafo ɓe kañum ne. Bismillahi, fala wa rabbika. Allah wi mi woondiri joome. La yu'minuna, ɓe ngonataa juulɓe. Kamɓe yimɓe ɓe. Hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum. Haa ɓe ñaawno kala ko jilli hakkunde maɓɓe, ɓe ñaawno ma aan Nelaaɗo Allah. Ɗon ɗo neɗɗo ñaawde, sene ñaawde, wonaa ñaawoore Nelaaɗo Allah ñaawdete, o wonaa juulɗo. Sa dañi ñaawoore, hoto yaatu keefeero, Allah jaɓataa ɗum. Allah wi ko yaa yaatu al diine, ka juulɗo, faata juulɓe. Kono sa yi aan wooka, inde nde aan booka. Sa yehi to aan wooka, nde aan booka. Aan wooka, kanko ko booka. Kono anndi kay aan booka. Kadi jawdi ma yahat. Dañaa kadi bakkaat. Jawdi ma yehi, a dañi bakkaat. A faami? Fala wa rabbika, mi woondiri joome. La yu'minuna, ɓe ngonataa juulɓe. Kamɓe yimɓe ɓe. Hatta yuhakkimuka, haa ɓe ñaawnino ma. Aan Nelaaɗo Allah, fima shajara baynahum. Ko jilli kala, ko jilli hakkunde maɓɓe. Summa la yajidu. Tawa kadi ɓe tawataa fi anfusihim, e nder maɓɓe, harajan, ɓitteende. Sa ñaawi hakkunde maɓɓe, taw ɓe cikkittaako. Mimma qadayta, ko ñaawɗaa. Wa yusallimu, ɓe njebbilo ñaawoore ma, tasliman, e jebbilgol. Walaw anna katabna alayhim. Allah wi, so tawi min mbindi e dow maɓɓe, min parli e dow maɓɓe, hol ɗum? So min parlino e dow maɓɓe, an iqtulu anfusakum. Min mbi mbare koye mon. So min mbino noon. Aw ikhruju min diyarikum. Walla min parle mon yo on njaltu galleeji mon. Hono min mbanno Bani Israil en. Allah wi kamɓe yimɓe ɓe, wallahi ma fa'aluhu, ɓe mbaɗata ɗum. Illa qalilun, so wonaa seeɗa. Minhum, e maɓɓe. Walaw annahum fa'alu, so tawi kamɓe ɓe mbaɗi. Ma yu'azuna bihi, ke ɓe mbaajora ko. Holko ɓe mbaajora? Ɗoftaade Allah, ɗoftaade Nelaaɗo Allah. La kana khayran lahum, ɗum ɓuri moƴƴande ɓe. Wa asadda, ɓuri ananide tiiɗde. Tasbitan, e tabitgol. Ey tahqiqan li imanihim. Wa idan, so ɓe tabitiino, Allah wi, la aataynahum, ma min ndokkanno ɓe, min ladunna, ga amen ga, ajran, njoɓdi, aziman, mawndi. Wala hadaynahum, ma min peewnanno ɓe, siratan, laawol, mustaqiman, poccingol. Qala ba'du sahabati, yoga e sahaabaaɓe mbi Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, kayfa naraka fil jannati? Aan Nelaaɗo Allah, holno min njiiran ma aljanna? Wa anta fi darajatil ula. Aan aɗa e darajuuji toowɗi toowɗi. Wa nahnu asfalu minka, minen ko les ma min ngonata. Minen min ngonta ko Burkina, aan ngonoya Washington. Holno min njogori yiirude ma? Aljanna ma ko Washington. Minen aljanna ko Burkina Faso walla Gambi. Aan holno min njogori yiirude ma? Allah wi, wa man yuti illaha. Kala mo ɗofti Allah. War rasula, ɗofti Nelaaɗo Allah. Naam. Fa ulaa'ika, ɓen kay, ma allazina, ngonta koye ɓen. Naam. An'ama Allahu alayhim, ɓe Allah neemini e mumen. Eyyo. Minan nabiyyiina, ko wayno annabaaɓe. Wa siddiqiina, e gooŋɗuɓe e liimanaagu men. Naam. Wa shuhadaa'i, e waranooɓe e jihaadi fii sabilillahi. Naam. Wa saalihiina, e moƴƴuɓe ko wanaa ɓeen. Naam. Wa hasuna, noon moƴƴi, yooɗi. Ulaa'ika, ɓee de, rafiiqan, certondiral. Eyyo. Ɓee de, comme ça, certondiral man, ma tan moƴƴi de. Ha? O ɓee kay koye mon tan ngondata. Naam. Anndi yimɓe ɓe aljannaaji potaani. Wona heen aljannaaji no paamirta. Naam. Ko Banjuli tan. Eyyo. Won heen aljannaaji no paamirta. Ko Maison de Balance, ko Washington. Jooni noon Nelaaɗo ko ɗin wonata. Eywa, kañum e Seydina Abubakar en ko ɗin wonata. Naam. Eywa, ene jogii yimɓe noon ngona hedde Banjuli en. Eyyo. Kono kam fof ko aljanna kam ene serti tan. Naam. Kono fof kam ko aljanna tan. Kono persidaji ɗi mbay sertu ni, noon aljannaji ɗi mbay sertude. Eyyo. Jooni noon, Naam. o wii kala heen jiɗɗo yiide goɗɗo on, so haqqille ma yiɗi yiide, mbiɗa hara min de kam jooni, Haafas kam, min de mi yiyaani ɗum tan, njiyaamo. Naam. Sa wii Haafas mi yiyaani ɗum tan njiyaamo. Tan tawa aɗa ndaara Haafas, Haafas ndaara ma. Tawa hatta Haafas woni ko wuro, ko to woni to, an ko ga ngonɗa. Hay gooto yiyata goɗɗo on. Hay gooto ummata koye place mum. Wona Haafas ne tello ne taw ma. Naam. Wona an aɗa ngabba tawoya Haafas. Alaa ko sa yiɗi yiide mo tan yiyan mo. Eyyo. Gasi. I ƴeew tan télé. Wona ɗo njiya Ronald Bogba ɗo ene haala to. Naam. Faransi na, Amérique naajo président o. Tigi. Ene haala to. Njiya ɗum, tawa woni e nder suudu ma. Naam. I ko ɗon woni. Wona to woni. Tigi. I o keefeero waawi waɗde ɗum saka Allah. Naam. Wona ko neɗɗo. Te wona hay juulɗo. Tigi. Ko neɗɗo, te hay juulɗo wonaani. Waɗi ɗum saka Allah. Tigi. Ɗum kay. Maanaam jogi caak. Zalikal fadlu. Naam. Ngal ɗo ɓural de minallahi ko to Allah. Tigi. Wa kafa billahi, yoni Allah kay aliman. Naam. Wonde ganduɗo. Ya ayyuhalladhina amanu, e hey moɗon julɓe. Naam. Khuzu, nange, hidrakum, dentogol mon e añɓe mon. Eyyo. Fanfiru, o wi ndunje. Peewe hare subatin. Naam. Oɗon anani ceerti. Awinfiru, walla njehe ndunje. Naam. Jami'an, oɗon ndendi. Ko fof mbaɗe. So on njiɗi ceerton njahon, so on njiɗi ndendon njahon. Wa inna minkum, ene mon noon, la man la yubatti'anna, ɓe ene neeɓa. Naam. So mbiyaama yo ngar njaha hare, ene neeɓa, ene mbaasa yaade. Fa in, wala in asabakum fadlun. Ah, noon de, fa in asabatkum musibatun. Naam. So tawi on njehi jihaadi. Naam. On dañi toon ko wiyetee musiba. Hol ko wiyetee musiba? Julɗo haweede. Julɓe poolaama, piyaama. Naam. Qaala, kanko naafiqe mo yahaano o, wiya, "Qad an'ama Allahu alayya." Ko woni min de Allah moƴƴanii kam. Iz tuma, naam, lam akun ma'ahum, nde mi wondaani e maɓɓe, shahidan, mboɗo tawa. Eyyo. Min de mi yetti Allah, mbarna mi yahaani jihaadi. So mi yehiino jihaadi, mi warde no ɓe mbardaani. Naam. Ƴeew, Allah wi, naam, oo ɗoo kaaloowo ka haala. Eyyo. Ka an ko woni fii. Naam. Cikkata lam yakun baynakum wa baynahu mawaddatun. Cikkata alaano hakkunde ma e makko. Naam. Yiɗondiral. Jiɗondiral hakkunde mon onon julɓe ɓe e oo ɗoo naafiki. Naam. Cikka ɓe meeɗa yiɗde on ni. Wala in asabakum fadlun. Naam. So ɓural heɓii on, yaani on kawi. Naam. Minallahi, to Allah to. La yaqulanna, o wiya. Naam. Yaa ha. Laytani, haananiino mi. Kuntu ma'ahum, mboɗo wonde e maɓɓe. Naam. Haanino mboɗo tawa nde hare. Eyyo. Nde ndey fa afuuza. Naam. Mi malde fawzan malal aziman manngal. Eyyo. Ni sa firda ni rewata. Sa reggondiri aaje ɗen reggondiri ni, naam, haala ka yahata. Eyyo. Tawi wala in asabakum fadlun min Allahi. Nden ka an lam yakun baynakum. Ɓe fewata. Falyuqatil fi sabilillahi. Naam. Yo haɓe e townude diine Allah, alladhina, no ɓen, yashruna. Eyyo. Ɓe ene ngosto alhayata dunya, ngurdam aduna. Naam. Bil akhirati, e laakhara. Suɓiɓe laakhara e dow aduna. Naam. Ɓen yo kaɓe jihaadi fi sabilillahi. Yo. Wa man yuqatil. Naam. Kala mo haɓa fi sabilillahi e diine Allah. Eyyo. Fa yaqtul. Walla fa yuqtal. Naam. O maayi. Naam. O wara. Aw yaghlib, walla o fooli. Naam. O wari. Allah wi, "Fa sawfa nu'tihi", oo ɗoo ma min ndokku ɗum ajran njoɓdi aziman mawndi. Wa ma lakum, onon julɓe ɓe, hol ko heɓi on? La tuqatiluuna, on kaɓetaake fi sabilillahi, e ɓocci e diine Allah. Wal mustada'afina, e ɓoccidde looɓe minar rijal. Mbaɗde mawɗo kay ba, ba. E looɓe, minar rijali, to bannge worɓe, won nisaa e rewɓe, wal wildaani e cukalon. Mbaɗon feere ɓocciton ɓe, ɓe ngara. Won wonɓe Makka ko looɓe. Mbaɗee feere ɓocciton ɗumen. Habasahumul kuffaaru anil hijrati. Heefereɓe ndumbi ɓe toon, kaɗi ɓe yaltude. Wa qaala Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, yo weli Allah wone makko kanko e baam makko. O wi, "Kuntu wa ummi minhum." Ɓe Allah haali ɗo looɓe ɓe, minen enen koye ɓen min jeyno. Allazina no ɓen yaquluna, ɓe enen mbiyanno ene nodda. Mbiya, "Rabbana, joomi amen, akhrijna, yaltin min, min hadhihi al-qaryati." E ngooɗo wuro Makka, az-zalimi, ngo ngannduɗaa ko tooñngo, ahluha, koreeji mum. Wuro ngo Makka ngo ngannduɗaa yimɓe wonɓe heen ɓe ko heefereɓe. Ya yaltin min ɗo. Kamɓe wonnooɓe toon to Makka, looɓe ɓe. Ronkuɓe yaltude ɓe, nayeeɓe, cukalon e rewɓe. Ene njiɗnoo yaltude, ngona wiide, "Joomi amen, ya wallu min, min njalta ngooɗo wuro huɗaango." Waj'al lana, waɗan min, min ladunka ɗo ma waliyan. Mo ene heettana min fiya kuuji. Waj'al lana, waɗan min, min ladunka ɗo ma aan Allah. Nasiran, kaɗoowo lette. Ya waɗan min ballo. Allah jaabi duwaaw maɓɓe, newnani yoga maɓɓe yaltude, heddi ɓe ngoni toon haa Nelaaɗo Allah yehi. Allazina no ɓeen amanu, ɓe ngannduɗaa ene ngoongɗini Allah, yuqatiluuna, ɓe ene kaɓe fi sabilillahi, e diine Allah. Wallazina kafaru, heefereɓe ɓe kam, yuqatiluuna, kaɓete fi sabili ɗaaguuti, koye laawol seyɗaane. Aha. Juulɗo dey haɓete koye laawol Allah. Kono keefeero kay, laawol seyɗaane. Allah wi, "Faqatilu, kaɓe ɗe. Kaɓe awliya as-seyɗaane, wallidiiɓe seyɗaane, kaɓe maɓɓe. Taglibuhum, poolon ɓe, li quwwatikum billahi, sabu Allah sembinde on. Inna kayda seyɗaane, ay peeje seyɗaane e dow juulɗo, kaana, laatiima, da'ifan, ne lohi. Hay huunde alaa ko waawi. Alam tara, mbela a yiyaani, ila alladina, fewde ɓeen, qila lahum, ɓe ngannduɗaa ene mbiyanoo, "Kuffu aydiyakum, curee juuɗe mon, hoto kaɓe heefereɓe." Anndi heefereɓe ɓe, sahaabaaɓe ɓe ne ngoni Makka, ɓe ɗaɓɓiino yiɗde haɓde e heefereɓe. Allah wi, "Nannge juuɗe mon, hoto kaɓe maɓɓe." Jooni, wa aqimu salata. Hoto haaju wonde haɓde maɓɓe, ñimne julde haa tabita taw. Wa aatu zakata, totte asakkeeje. Allah wi nde ɗum ɓenni, falamma kutiba alayhimul qitalu, nde farla e maɓɓe hare, ida fariqun, ndeke yo njiya fedde, minhum, e julɓe ɓe, yakhsawna nnasa, eɓe kula heefereɓe ɓe, ka khashiyatillahi, ne ɓe mbayi hulde Allah ni. Ne ɓe kuliri Allah ni, yew ñande hen ko noon ɓe kuliri heefereɓe. Kamɓe wiyanno ɓe ɗacca ɓe kaɓe, ɓe kaɓe. Aw asadda qaswata, khasiyatan. Ɗaccu ni kamɓe ne ɓe kuliri heefereɓe ɓe ni, ɓuri tekkude, ɓuri tiiɗde e ne ɓe kuliri Allah. Wa qaalu, kamɓe hulɓe maayde, ɓe mbi, "Rabbana, joomi amen, lima katabta alayna al-qital?" Holko mbindirɗa e dow amen hare? Lawla akhartana, ko haɗma nemnana min, ila ajalin, fewde lajal, qaribin, mallingal. Allah wi, qul, wiɓe, mata'ud dunya, dakmitagol aduna, ɗum heewaani, qalilun, ko seeɗa. Battane fof ko gasti. Wal akhiratu, ay aljanna noon, khayrun, ɓuri moƴƴande, liman ittaqa, wonande kulɗo Allah. Wala tuzlamuna, Allah wi ɓe ngustantaake, on ngustantaake e golle mon, fatilan, fodde gabbel ne, fodde garawel tamaroore. Ɗum noon njehee kaɓe ɗe. Fa jahidu, kaɓe e maɓɓe, ayna ma takunu. Ngannde, kala ɗo mbaawɗon wonde, so dow huɓeere, so nder terrasse, so suudu turdu, so boowal mbaalɗa, yudrikkumul mawtu, ma mayde taw on toon. Kala ɗo mbaawɗa wonde, ma mayde tawe. Walaw kuntum fi burujin, hay so ngonɗon koye étage uji musayyadatin ɓamtaaɗi. Hay so ko étage uji toowɗi, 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 ma mayde ŋerƴu on toon, tella ɗon. Wa in tusibhum, so tawi heɓii ɓe kamɓe Yahuudiyankooɓe hasanatun, neema, ɓe ndañi moƴƴere e yaajeende nde ngarɗon Madiina onon julɓe ɓe. Yaqulu, ɓe ngonay wiide, "Haadihi min indillahi", o neema de ko Allah rokki min. Kamɓe Yahuuda ɓe ngonay wiide noon. Wa in tusibhum sayyi'atun, so tawi bonanndeeji keɓii ɓe ko ena kokke, ena jarabuyaaji e ñawuuji nde Nelaaɗo Allah ari Madiina. Yaqulu, ɓe ngonay wiide, "Haadihi, ɗee ɗoo bone e ɗee kiite, min indi, ko ummi ko ɗo ma aan Muhammad. Gila ngarɗa e amen min ndañi bone." Ɓe ngonay wiide noon. Qul, wi'ɓe, kullun, ko moƴƴi ko e ko boni ko pop, min indillahi, ummi ko to Allah. Wonaa min. Fama li haula'il qawmi. Hol ko heɓi ɓee ɗoo yimɓe? Ɓe ngannduɗaa la yakaduna, ɗeɓataa, yafqahuna, faamde, hadisan, yewtere. So haalaama ɗeɓataa hay faamde. Allah boni ɓe muddiɗi. Allah wi ma asabaka, aan neɗɗanke. Nganndaa kala ko hemma min hasanatin, moƴƴere. Fa min Allahi, ko Allah addan ma. Wa ma asabaka min sayyi'atin. Kala ko hemma e bonannde e jarabuyaaji. Nganndaa fa min nafsika, bonannde nde iwri ko to ma. Ko to ma to bone o woni. Ko aan waɗi ko boni, ko ngannduɗaa Allah yiɗaa nannude mo jeyngol, o adda bonannde nde, o waɗa e ma, o ƴeewa sa muñi, o yoɓoy ma ɗum laakara. Aha. Wa arsalnaaka. Allah wi min nelii ma aan Muhammadu. Linnaasi, wonande yimɓe ɓe, rasulan, ka nelaaɗo. Wa kafa billahi. Yoni Allah sahidan, ko seede wonde ko kañum nelma. Allah ne yanay ɗum wona. Jiɗɗo fof yo yeddu. Man yuti'ir rasula. Kala mo ɗofti nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Andi o wi kala ko hemma ko to ma. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, yumma Aisha wi. O wi ma min muslimin yusibuhu wasabun wala nasabun wala shawkatu yushakuha. O wi kala juulɗo ko heɓi ɗum to bannge, masalan, a nani dey ñaw, wala nasabun, wona to tampere, wala shawkatu, wona hay tuppere, walla giyal, yushakuha, ene yuwa mo. Wa hatta qita'u sisa'i na'lihi, hay so ko paɗe makko omo yahanno e laawol tan taƴi. Illa bi zanbin, so wonaa taw won bakkaan mbaɗɗa. Hay so paɗo ma tan a yaha laawol paɗo ngo taƴa, anndu won bakkaan mo mbaɗɗa. Allah noon yaafotaako mo so wonaa taƴa paɗo ma. Paɗo ngo taƴa. Giyal yuuma tan njooɗa ngona e huttude. Paama won bakkaan mo mbaɗɗa, Allah waawa yaafaade so wonaa giyal ngo yuuma. Kala ko dañƴa to tampere, kala ko dañƴa to lor, anndu ko won bakkaan mbaɗɗa, Allah addema ɗum. A faami de? A faami ɗon? Ɗum tagi jimoowo o wi, talazzalil alama munzu anta musqimi. Wa in tamtahani fa huwa indi sana'i'u. O wi ene weli mi muusuuji tuma nde ñawnuɗaa mi nde. Aan Allah, sa ñawni kam mboɗo welto. Wa in tamtahani, sa jarribu ma mi ñawuuji ɗi, fahaya ɗum ɗon sana'i'un ko golle endiiɗo am, ko min waɗi. Kala ko jarribuɗaa mi e ñaw, ko min waɗi. Goɗɗum alaa. Ɗum noon mboɗo muñi, mboɗo welti heen. Ɗum woni wa arsalnaaka, min neliima, linnaasi, wonande yimɓe, rasulan, ka nelaaɗo. Wa kafa billahi, yoni heen Allah noon, sahidan, wonde ko seede, kanko nelma. Man yuti'ir rasula, kala mo ɗofti nelaaɗo Allah, faqad ata'a Allah, on ɗofti ko Allah. Sa ɗoftiima nelaaɗo Allah, a ɗoftiima Allah. Nde wonno nelaaɗo Allah, sa ɗoftiima, wiyataama yawr, mo wiyataama yawr ko boni kay, sa ɗoftiima ɗum tan ko Allah ɗofta. Faami? Woni man ata'ahu faqad ata'a Allah. Wal ma'ana haythu sabatat risalatuhu bi shahadatillahi ittadaha min zalika. Wonde Allah kañum neli nelaaɗo Allah. Ɗum kay Allah feññini ɗum, hol ɗum? O wi, o feññini anna man ata'ahu faqad ata'a Allah. O wi kala ɗoftiiɗo nelaaɗo ɗofti ko Allah. Ndeke wadde gasi. Firti ko o watta ko boni wona. Wa man tawalla, mo runkiti ga nelaaɗo Allah. Fama arsalnaka alayhim, mi nelaani ma e maɓɓe. Eywa, hafizan, ka deenoowo golle maɓɓe, bal naziran, ɗaccu aan ka jeertinoowo tan. Wa ilayna amrahum, koye amen woni yamiroore maɓɓe. Fa nujazihim, minen ngoni yoɓooɓe ɗum ɗo ko adii jihaadi telloto. Wa yaquluna, kamɓe naafiqeeɓe. So tawi a nani, idha ja'uka amarna da'atun, a nani, laka. Amruna da'atun laka. So ɓe ngare ma aan nelaaɗo Allah, naafiqeeɓe ɓe mbiya, ko jamirɗaa ko da'atun laka, ko ɗoftaare wonande ma. Allah wi fa idha barazu, so ɓe njalti min indika ɗo ma, yow bayyata waalda da'ifatun fedde minhum e naafiqeeɓe ɓe, ghayra alladhi taw wonaa nden huunde taqulu mbiyanno, huunde nde mbiyanno ɓe mbaasa waɗde ɗum, so ɓe njehi ɓe mbaɗa goɗɗum. Wallahu, Allah noon yaktubu, kanko woni jamiroowo yo winnde ma yubayyituna ko ɓe mbaaldata. Allah mi wi ma yamir yo winnde e kayitaaji maɓɓe ɓe joɓe ɗum. Fa a'rid anhum, ɗuurno ɓe, wa tawakkal ala Allahi, wakkilo e Allah. Wa kafa billahi, yoni Allah wakilan boylateeɗo fiyakuuji. Afala yatadabbaruna alqur'ana, ko haɗi ɓe miijo, ɓe tesko Qur'an. Ngannda. Naam. Walaw kana min indi ghayrillahi. Sanno Qur'aana umminoo ko ko wonaa Allah. Naam. Lawajadu fihi, ma ɓe tawi e Qur'aana ikhtilafan luure kathiran keewɗe. Eyyo. Sanno Qur'aana umminoo ko ko wonaa Allah, ma ɓe tawi luure haa heewa. Naam. Kono non wonaa ɗum. Wa idha ja'ahum amrun. Naam. So tawi are maɓɓe yamiroore. Yamiroore Nelaaɗo Allah wi, naam, njehee kaɓoyɗe. Aha, minal amni ummaade ko wayno masalan ballal. Naam. Aha. Awil khawfi walla poolgu. Eyyo. So ɓe pooli, naam, walla ɓe poolaama. Yow aza'u bihi, ɓe ngonay saaktuɓe kamɓe naafiqeeɓe ɓe. Naam. Kamɓe naafiqeeɓe ɓe, so tawi ɓe nani, naam, anndi Nelaaɗo heen saji ne nelata waasa yaade. So neli yo yimɓe ɓe njaha jihaadi. Naam. O heddiima kanko Nelaaɗo Allah. Eyyo. So tawi juulɓe ɓe poolaama toon tan, naam, kamɓe naafiqeeɓe ɓe, ɓe nana, tan ɓe ngona e haalde wuri, e banndiraaɓe, waaji ɓe de poolaama, waaji ɓe de piyaama kadi, eyyo, ɓe ngona e haalde ɗum wuri he. So tawi kadi juulɓe ɓe pooli, ɓe ngona kadi haalde, waaji ɓe de pooli, ɓe ngona e sattude wuri he. Naam. Allah wi, "Wa idha ja'ahum amrun," so tawi are maɓɓe kamɓe ɓee ɗoo naafiqeeɓe, naam, yamiroore minal amni ummaade ko wayno hoolaare ene mbiyata ballal, naam, awil khawfi walla poolgu ene mbiyata kulol, aza'u bihi, ɓe ngona e sattude ɗum kamɓe naafiqeeɓe ɓe. Naam. Allah wi, "Walaw radduhu," so ɓe nduttiino khabar o, ila rasuli, fewde e Nelaaɗo Allah, naam, wa ila ulil amri minhum, e fewde e joomiraaɓe alhaaliiji joom peeje en, naam, ko wayno mawɓe sahaabaaɓe ɓe, ko wayno Seydina Umar en, Seydina Ali en, Seydina Usmaan en, naam, Seydina Abu Bakri en. Ey de, ɗum de ɓurno moƴƴude. Law sakatu anhu hatta yakhbaru bihi, naam, haa ɓee ɗoo kabri, la alima anndu ɗum, nani de, alladhina no ɓeen yastanbidunahu, rewintooɓe anndude ɗum ɓe, ma ɓeen nganndu taw wona minhum e mum e ɓe ummaade e Nelaaɗo Allah, naam, walla ummaade e sahaabaaɓe. Ey. Allah wi, "Walawla fadlullahi alaykum," naam, sanna tan wona ɓural Allah e dow mon onon julɓe ɓe, naam, wa rahmatuhu e yurmeende muɗum e mooɗon, lattaba'tumu shayɗana. Onon julɓe ɓe, ma on ndewanno seyɗaneeji, ey, ma on ndewanno seyɗaane fi ma ya'murukum bihi. Kala ko seyɗaane yamirta on, ma on mbaɗ. Naam. Illa qalilan, so wonaa seeɗa. Ey. Allah wi, "Faqatil, haɓe, fi sabilillahi, e diine Allah. Naam. La tukallafu, aan a defaaka illa nafsaka, so wonaa hoore ma aan gooto. Naam. Hay gooto a defaaka so wonaa aan gooto." Aha. Hoto himman hay gooto. Naam. Kala caliiɗo yo jooɗo, aan yah. Naam. Rasulu sallallahu alaihi wasallam wi, "Wala, fa innaka maw'udun bin nasri." Fadan ma sa yehi ma haw, naam, ma haw. La tukallafu illa nafsaka. Wal ma'ana, qatil fi sabilillahi wala tanzur li kaslihim. Haɓe e diine Allah, hoto ndaar ngaameele maɓɓe. Naam. Haala kawnika, alhaali laataade aan noon, ghayra mukallafin illa nafsaka, a wonaa defaaɗo so wonaa hoore ma. Fala yadurraka mukhalafatuhum. Lorlataa ɓe lunndugol maɓɓe. Naam. Wa taqa'uduhum, jooɗogol maɓɓe anil qitali ga hare. Wa qad kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi shiddatil harbi. Naam. Nelaaɗo kala no haɓira, la yataghayyaru wajhuhu abadan. Yeeso ngo nana weddo daaro. O ɓawlinta yeeso, o looɓaani, o mettaani yiide. Bal kana yatabassamu, naam, o moosat. Izzaka wala yaktarisu, naam, o tikkata, o mettinta. Bi mulaqatil a'dai. Naam. Ɗum tagi Busayri wi, "Muslimun yaltaqil katibata bassaman, naam, idha ashamal wujuhu liqa." O wi yeeso ngo ngannduɗaa ene jalba, naam, yaltaqil katibata. Omo hawra e konuuji, bassaman, ngo ngannduɗaa yeeso ngo ene moosa. Idha ashamal wujuha, so tawi ɓawlini jeese alliqa'u kawraangal. Eyyo. So tawi kawrugol jeese, gooto fof yeeso mum wi kurum, naam, kanko yeeso makko wonta ko wedda daaro. Faami de? Naam. Asallahu ya, wa harridil mu'minina, hirjin julɓe ɓe. Naam. Yo ɓe kaɓe, asallahu yama jo Allah. An yakuffa o sura ba'sa hareji allazina na ɓen kafaru. Eyyo. Yedduɓe Allah, wallahu Allah. Ashaddu kanko ɓuri sattude ba'san hare. Minhum maɓɓe wa ashaddu kanko ɓuri sattude tankilan. Naam. Leptugol. Eyyo. Nden ne o haali ka haala. Nelaaɗo wi, "Walladhi nafsi biyadihi." Mi wondiri mo fittaanam woni e juuɗe mum o. Naam. La akhrujanna wala wahdi, ma mi yaltu. Hay so ko min gooto. Eyyo. Yama ñande heno yalti, o yalti e 70 baɗɗiɗo. Eyyo. Kono ko jicci kon, o yaltidi e 1500. Naam. Bismillahi ko noon. Naam. Man yasfa'a kala mo tefi. Naam. Hakkunde yimɓe safa'atan tefoore hasanatan moƴƴere. Ey. Hawrunde e shari'a Allah. Yakun lahu nasibun. Naam. O wonana mo geɗal njoɓdi minha e ko woni sababu haa moƴƴi ko. Eyyo. Neɗɗo nana tan aan, naam, Haafaz e Aliou Sy ko wadduɓe. Te mbeldaani. Naam. Te kadi a waɗde haɓe mbeldita. Hakke maɓɓe bonondirde. Naam. Tan neɗɗo yaha to Haafaz, Kanko Abbas tan o ara ɗo haa fadda o jooɗo, ngonon e yewtidde. Haa ɓooya o wi'a, "An Haafas, an mi nani elle ka baɗɗo e Aliou Sy?" Min kay Aliou Sy kay ko hare bonde ne kay min mbaddi. Min kay ko waɗi mi ko e aduna. Naam. Mi waawaa weldidde e makko e aduna. Hay Aliou kay wona, ko, mi anndaa laakara kay, wona aduna kay. Min mbelditta. Abbas wi ɗum noon woni haawnide. An noon hakkunde mon ne haawnide. Naam. Min noon ñande en Aliou Sy, e min jewtiɗo ɗo galle Bumuy ɗo, e min kaala. Naam. O wi Haafas kam, omo anndi kam Haafas alaa mo foti yiɗde mo. Naam. Kadi kanko haalaaji ɗi o haala e ma ñande hen ɗi fof ko moƴƴi. Kala kam ko moƴƴi kam ñande hen mi nani omo haala e ma. Naam. Hi, min de kam ko nanmi o wi kam ko kam dal, min kam dal mi waawaa welde. Hi, nde nganndaa de ne haawni. Minen kam tawanooɓe ɓe fof kam, naam, ene nani kam ñande hen ko haala e ma ko. Eyyo. Neɗɗo kam waawaa haalde ɗum ɗo e neɗɗo taw yiɗaa ɗum, ɗum kam gasata. O waawaa. Hay so o wiima ko boni ni, nganndaa kam ko woni nder ɓernde makko wonaa ɗum. Eyyo. Omo yiɗ ma. Naam. Tan aɗa anndi dose ma ustoto. Tension ma montunooɗo tello seeɗa. O yaha to Aliou Sy. Naam. O yewtida e mum, o wiya, "Aliou Sy, an mi nani haaɓi Haafas." Eyyo. Ani, i an, ɗum de ne haawni. I an Haafas ko wiima ñanden ko noon? Naam. O wi holɗum? I ñande ne min jooɗii ɗo Ceerno Bohar ɗo. Ñande hen ko konnguɗi moƴƴi Ceerno haala e ma. O wi an kay jama. O wi ɓurɗo gaddotooɗo mo toon alaa. O wi te kadi jama ka aɗa toppitii ka. Aɗa waɗa ni, aɗa waɗa kala tan dal ko moƴƴi o haala, o wi a wi. O haalana Aliou Sy, tension usto. O jooɗo, o hoota galle makko kanko Abbas, o jooɗo haa wela, haa ɓuuɓa seeɗa. O ara o wiya, "Haafas, min noon jooni njiɗmi ko mbaɗa feere. Ɓenndita e Aliou Sy. Min yiɗaa kaɓol." Sabu neɗɗo, ko wiyan ma ko ego, ko nan mo wiima ko, neɗɗo waawi wiide ni neɗɗo mo a yiɗaa ɗum. Min kay mi salaaki weldidde makko, woni ko o wiino no ñande tan mi mettinta ɗum haa tan haa ɓurti. Kono min mi salaaki weldidde makko. O yahata Aliou Sy kadi o haalan ɗum ɗum. Aliou Sy, min kay mi saltaaka weldidde makko, min kay ɓuri weldidde makko. Ay ɗo, gooto mo fof fooɗono en teeɗono weldidde goɗɗo on. Ɗo, so on njettini on belditat. Te kadi so on beldi ko goonga e mum kadi wonata. Sabu gooto fof won ko nani. Ko nanaani oya. Nani o wi ɗum, oɗo wi ni, oya nani, oya wi, o wi ni, ni. Han kadi gasi. Allah wi, alaa sago o daña baraaji. Wona. Sa tefi hakkunde yimɓe moƴƴere haa yimɓe ɓe ko hamnooɓe mbelditi, a woni sababu, a dañat baraaji. Woni man yasfa safa'atan hasanatan. Kala mo tefi hakkunde yimɓe, tefoore nde ngannduɗaa ko moƴƴere hawrunde e sharia, yakun lahu nasibun minha. Woodana mo heen njoɓdi, o heɓata heen njoɓdi haa timma. Wa man yasfa, on mo tefi, safa'atan, tefoore, sayyi'atan, bonde, yakun lahu, laatanoo mo kiflun, geɗal, to bannge bakkaat, minha, e ko renndini ɓe ko. Njahaa to Haafas, mbiya Aliou Sy, mbiya Haafas, ngewta haa ɓooya, mbiya, min noon kam ñanden ko nanmi Aliou Sy ne wiima ko, min ko ñanden ko Allah tan surtimi seyɗaane. Min ko nanmi o wiima ñanden ko Allah tan surtimi seyɗaane. Kono ɗum muusi kam Ceerno, metti kam. Kono noon mboɗo ñaagori ma Allah noon, hoto wurtin mo deƴƴu tan. Neɗɗo kala ko waɗi koye mum artata. Min mi haalan tan ken musidaaɓe, enen ken sehilaaɓe. Mi yiɗaa tan nande huunde ko ma. Kadi min ko njiɗno tan ko haɓeede ni, tawa an mi haalanaani ma. Kono mi haala ma tan pour ndentoɗaa mo. Neɗɗo dal so wayii ma ni, aɗa waawi rentaade ɗum sabu siiraani. Neɗɗo o dal faamaani. Kono noon hoto wultin mo noon. Ɗacci hoore ma tan. O wiima ni, o wiima ni, o haalta kala ko boni, ko ngannduɗaa ene mettanno neɗɗo, o haala e ma. O wi Aliou Sy wiima. An tan ngannduɗaa heewi. O fayta Aliou Sy. O jewta, o waɗa saaya, jewta, o kaala. Haa o haala kadi kanko ne. O wiya kadi o haala haa Aliou Sy, haa fal ñanden, min kay galle, Allah suftinimi seyɗan Ceerno. Seeɗa ƴetto yumma ko. Ko wiima ko, min ɗum ɗo neɗɗo dal, min neɗɗo so wini neɗɗo, mi waawaa, ɗum wona neɗɗo ni, julɗo ni wiyata ni neɗɗo. O fota wiide ni, kadi Aliou ne heewa, dak. Son kawri jama, Aliou nana ndaar ma, ene ndaardu ma, ko biiɗo Aliou kadi o rultini. Aliou an deƴƴat, tin hoto wi mo, hoto hollu ma won ko nanɗa e makko. Deƴƴu tan, so wiyata ko min haalti. Tin deƴƴu. Aliou deƴƴat wiyata ko giɗo mum, deƴƴa. Anni kadi mbiyata Aliou ko giɗo ma, kadi deƴƴa on tintondiraani. Aliou ne yaha e jama, tinata tan haa waɗa ni wutte mum tan o. O waɗa ni wutte mum tan, mema wutte ma, walla waɗa ni yaɓɓu ma seeɗa tan. Mbiya an a ƴeewata ko jaɓɓataami ko. I an koni? I an ko mettu ma ko non toon wonata. Ko mettu ma ko toon mayata. Min noon ko mettu ma ko, ko toon wonata. Ɗum noon, onon gite ni ko ɗum waɗi. Yimɓe onon dal won ko wona hakkunde ko wona ɗum. Mi o kay nandi. anndi. Ko metti ma ko toon maayata. So ɓooyi ɓe ka. Taw ko an waɗi, taw haydara, taw haydara mbaddaani. Toujours e babiraɓe mbaɗ noon. Taw hay huunde alaa ko waɗi hakkunde, taw ko nii tan neɗɗo wirtu ma tan, lobbo wuttu ma tan, tan kaangeɗa. Taw ko on ko fuɗɗi, on ko nanɗa. Taw a wonaa goonga. Kala mo renndini yimɓe, yakun lahu kiflun minha. Wa kana Allahu, seeraani Allah, ala kulli shay'in, kala huunde yo huunde muqitan. Koko dotta. Huunde fof Allah koko dotti. Yawtata. Wa idha huyyitum, so on calminaama, bi tahiyyatin, e calminaali. So neɗɗo wiima, "Assalamu aleykum." Fa hayyu, calmitoro ɗe. Bi ahsana, ko ɓuri moƴƴude, minha, e ko wiino ma ko. Wona wi, "Assalamu aleykum." Wi, "Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh." Faami de? Ɗum woni bi ahsana minha aw rudduha. So ɗum alaa, mbiyaama, "Yo aleykum salam," daƴƴa. Inna Allaha, Allah noon, ala kulli shay'in, kala huunde yo huunde. Hasiban, ko dottuɗo kala huunde en jogiiɗo haaji. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ɗon haa ɗon. Fa yujazi alayhi, Allah yoɓa mo. Wa minhu raddu salami. Tuttugol salminaangu en mbii, masalan, ko farilla, ko fardul kifaya. Wa khussati sunnatul alkafiru. Sharia noon heertini salmitaade keefeero walla salminde keefeero. Wal mubtadi'u, baɗoowo bida, gonɗo e waɗde daam en, cokki en, a salmintaa ɗum. Wal fasiqu, fasiki salmintaake. Wal muslimu ala qadil hajati. Noon ne gonɗo e yaltoyde saal salmintiima ɗum, on waɗɗaaki ɗum salmitaade. Wa man fil hammami, gonɗo e duusu salmintaake. Wal akil, gonɗo e ñaamde salmintaake. Fala yajibu radda alayhim. Hay gooto maɓɓe ruttataa. Sa tawi neɗɗo ne yaltoya salmini ɗum, oto ruttu. Mo wondi woni kanko yo jokko haaju makko. Haa dan ka naskaaɗo. Gonɗo e taarorde salmintaake. Gonɗo e ñaamde salmintaake. Faasiqe salmintaake. Keefeero salmintaake. Wa amma noon ɓee ɗo, kamɓe fof ene añaa ɓe ndutti salmina so wonaa ñaamoowo o. Hatta waɗde ñaamoowo o, so tawi a wii ɗum, "Assalamu aleykum," omo wiya, "Wa aleykum salam" kam. A salmintaama noon. Ɓuri moƴƴude mbaasaa salminde mo. Kono sa salmini waɗɗi mo ruttude. Keefeero ne kay, so tawi wii wa aleyka tan. Bonjour, bonjour.